Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon toke. Ngon toke. Peue ta ikheun lé ureueng peurumoh toke. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon pulisi. Peue ta ikheun lé ureueng peurumoh polisi. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon bos. Peue ta ikheun lé ureueng peurumoh bos. Meunurot peurumoh mandum nyang ikheun kan? Peurumoh teuntra, peurumoh teuntra ngon tameukawen ngon geuchik, peurumoh geuchik tameukawen, ci neumeukawen ngon pimpinan dayah, peue ta ikheun? Meukleh goe. Pasti panggilan, peue ta umi? Umi adalah seorang ibu. Droeneuh jeuet keu peurumoh pimpinan dayah di gampông nyoe, ubena ureueng gampông nyoe mandum ihôi keu droeneuh adalah ibu. Ibu adalah seorang wanita yang mulia. Maka jadilah seorang ibu, jangan jadi seorang perempuan. Na beda? Na beda? Perempuan, semua perempuan, tapi untuk menjadi seorang ibu lebih mulia daripada derajat perempuan. Ibu, maka itanyong lé ureueng, "Siapa saya berbakti, ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Ummika, ummika, ibumu, ibumu, ibumu." Malah syurga, al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Syurga itu berada di bawah telapak kaki ibunya mulia. Maka di saat neumeukawen ngon pimpinan dayah, droeneuh ka ihôi ummi, ummi orang yang mulia. Tapi ci neumeukawen droeneuh ngon bos, droeneuh nyang ummi neumeukawen ngon bos. Tahôi teuk ummi bos. Cocok? Pakon konek tidak pas. Ci neukalon koruptor-koruptor dubna jai di Indonesia, penzina-penzina dubna le, artis yang melakukan zina macam dum, artis pornografi nyan macam dum. Tapi Habib Rizieq baroesa geuwoe Arab, plak geuwoe dengan alasan kah nyan. Membuat kerumunan, idrop Habib Rizieq. Habib Rizieq idrop, ureueng laén han idrop. Ya, nyoe meunyoe brat kupeugah, ka keukée teuma ngon Habib Rizieq. Ya, idrop neukhem urusan teuma. Di Jakarta Habib Rizieq, di Aceh Abdul Wahid. Mapa urusan? Ka? Meunyoe meunan hadirin yang dimuliakan Allah, tapuwoe keu ceurita bunoe, meunyoe meunan di donya nyoe leungkap maksiet. Hinoe lam gampông nyoe peue lom nyang hana, agen sabu-sabu, insya Allah meunyoe tapareksa, adak kon agen ureueng piep na. Tapareksa ganja lam gampông nyoe mungken na cit. Meunyoe tapareksa agen chip, cit umpung nyan kadang. Meunyoe meunan ubena maksiet na lam bumoe nyoe, di bumoe nyoe, tapi tidak ada di langit. Maka langit lebih mulia. Na tom neudeungoe droeneuh ipeugah lé polisi meunoe, "Capek kita kejar agen sabu-sabu kemarin, dia bawa lari sabu-sabu 500 kilo dia bawa, tapi lolos dia naik ke langit." Nah, hana, meunyoe meunan i langét hana maksiet. Nah, i sampéng meuseujid cit ék ureueng dum. Seluruh santriwan dan santriwatinya, meunyoe na santriwati. Sang lôn tuan rasa inoe lé santriwan mantong. Ya. Jadi santriwan nyoe bahasa jinoe. Jameun talib talibah atau tulab tulabah. Bahasa nyang leubeh makruf bak ureueng Aceh, aneuk miet beuet. Watée geukheun aneuk miet beuet, maka nyang keutuha han geutem jak beuet. Ya, sabab muphom ngon bahasa aneuk miet beuet, aneuk miet sagai geujak jok bak beuet. Maka jameun bahasa nyan, uroe nyoe kareuna lam dayah ka na sikula. Nyan ban tanda keumajuan geutanyoe ureueng beuet. Artinya sikula ka ék tapeutamong lam dayah. Malah fakultas tinggi ka na bak dayah. Meunyoe neujak u Samalanga, di Samalanga ka na kuliah uroe nyoe. Maka nyoe keberhasilan ureueng dayah. Meusi neutanyong bak lôn, droeneuh Teungku na setuju rumoh sikula na lam dayah? Ilôn leubeh setuju lom kantô bupati lam dayah. Bila kantô bupati na lam dayah, artinya nyang jeuet keu bupati beu ureueng dayah. Meusi teukeudi hana paih bupati, taseumanoe ngon ikulah. Meunyoe ureueng dayah. Tapi meunyoe kon ureueng dayah, han tajeuet. Maka kareuna sikula ka na lam dayah, na bahasa bak geutanyoe, ikheun teuh bahasa ngak canggih bacut, santriwan dan santriwati. Jadi santriwan aneuk miet beuet, aneuk agam nyang mantong bak dayah, mantong aktif di dayah, geuboh nan santriwan. Meusi teukeudi hana ijak lé lagée model kamoe, geuboh nan alumni dayah. Santriwati, aneuk inong nyang mantong aktif di dayah, geuboh nan santriwati. Meunyoe nyang hana jak lé, nyang ka meukawen, nyang ka jeuet keu mi, ka keu santri mi. Juga yang mulia dan yang terhormat, gurée-gurée banbandum nyang hana mungkin lôn tuan sebut satu demi satu. Juga yang mulia dan yang terhormat, Abu Imum Syik Masjid, imam rawatibnya beserta imam dusunnya. Yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah dan seluruh jajarannya. Yang mulia dan yang terhormat kepada unsur muspika meunyoe na hadir. Bapak Camat, Kapolsek, Danramil dan seluruh jajarannya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Mukim. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada Teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, lôn tuan malam nyoe saban that lagée ureuëng meukat minyeuk ikeue galon. Ikeue galon meukat minyeuk. Teuma malam nyoe lôn tuan lôn kab igoe, adak ikeue galon teutab lôn tuan meukat. Tapi malam nyoe beuneuteupeu nyang lôn meukat nyoe kon minyeuk bensin kareuna cit ka na lam galon. Kon minyeuk Pertamax nyan pih na bak galon. Kon solar, kon premium. Man peue cit minyeuk neumeukat Teungku, minyeuk angén. Ubé-bé lagot. Kadang supir na nyang sakét pruet, han jeuet iboh minyeuk bensin bak pruet, ibloe minyeuk angén. Jadi ulôn tuan malam nyoe taubah nyan ureuëng kilik bola dikeue Cristiano Ronaldo nyoe. Sifeuet lôn tuan, meunyoe jak dakwah, Teungku, tajak-jak dakwah, jipakat woe, jipakat éh lam dayah, nyan abéh seunang lôn tuan. Tapi meunyoe yue dakwah bak dayah, nyan nyang cukôp susah lôn tuan. Susah tadakwah bak dayah, Teungku. Adak meusangkira lam gampông, tadakwah lam gampông jeuet tapeungeut-peungeut bacut ureuëng gampông. Sabab ureuëng gampông jeuet takheun meunoe, na hadis maulud al-awamilu fin nahwi mi'atun geupatéh ureuëng gampông. Tapi meunyoe bak dayah Teungku barô takheun nyan ka jiteupeue. Jadi hana tatu'oh peungeut, oh. Nyoe dak kheun kitab malam nyoe, kheun kitab ibinéh kamus sungguh. Ya, kamus di samping, keu takheun cit. Tapi meunyoe hana muphom kadang salah bak takheun, tatanyong lam kamus nteuk. Nyoe bak dayah malam nyoe, teukeudi na nteuk nyang silap bak lôn tuan peugah, tameulakée bak Allah bék, jeuet tanyong keulai bak Abon, jeuet tanyong bak Abi keulai. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, alhamdulillah, seunang that droeneuh ureuëng nyang na lam gampông Lambro nyoe. Ha. Kok gron na gampông? Halo, bro. Hai bahasa lawét nyoe kan? Gimana, bro? Ha. Apa gimana, gimana? Lam gampông, bro. Bahagia that droeneuh lam gampông nyoe, cukup bahagia. Pakon bahagia? Lhée boh teumpat lam donya nyoe cahaya teumbus ban tujoh lapéh langét. Nyang disaksikan oleh malaikat, han deuh ikalon lé manusia, tidak bisa disaksikan atau dilihat dengan satelit atau dengan bahan alat-alat canggih. Tapi nyang na deuh kalon malaikat. Lhée boh teumpat. Nyang peurtama, Teumpat nyang cahya teumbus u langét, masjid. Masjid cahya teumbus u langét. Maka geutanyoe gampông nyang na masjid, geutanyoe tajak u masjid sunat tabi saleuem, walau masjid itu tidak ada manusia di dalamnya. Ban tajak u masjid kosong masjid, sunat bi saleuem. Pakon sunat bi saleuem? Kosong daripada manusia, tapi tidak kosong daripada dua makhluk Allah yang lain. Yang pertama, malaikat. Jadi, setiap masjid na malaikat. Maka na ureuëng geupeugah, "Keupeue tapeugét masjid raya-raya that?" Nyan, hanjeuet kheun keupeue tapeugét masjid raya-raya that. Kiban cit takheun keupeue kapeugét lapangan bola raya-raya that. Jadi masjid, gara-gara na masjid, na malaikat. Gampông nyang na masjid, artinya gampông nyan ka geutreun malaikat. Gampông droeneuh nyoe dua boh masjid. Nyoe pat na masjid saboh lam dayah, ipat i luwa dayah na masjid. Jadi cukup le malaikat nyang geutreun bak geutanyoe gampông tanyoe. Luar biasa gampông droeneuh. Seunang that até lôn kalon gampông droeneuh. Dan dalam masjid nyan na jin. Jin Islam. Jin Islam. Geuseuôt lé ureuëng man, ék na jin lam masjid, meumeuseujid jin pih na. Meunyoe neujak u Meukah, dikeue Masjidil Haram, na masjid ubeut saboh ngku. Rupanya masjid jin. Lôn tuan pernah lôn jak meubloe sigoe, ipeugah lé awak meukat nyan, iyue jak lôn tuan fi janibil masjid jin ipeugah, di sampéng masjid jin. Rupanya na masjid, masjid jin di Arab. Nyan ban beda jin Arab ngon jin Aceh. Bang, monitor nyoe neupeurayeuk bacut ho ka geuh. Gadôh su monitor. Keudeh luwa geuh sang keunoe. Satu lagée bunoe awai. Na geuh inan nyang gura nyang ureuëng duek inan kon awak jaga nyan lom. Satu. Story. Jadi di Arab na masjid, masjid jin. Di Aceh, jin Aceh ipajoh péng masjid. Dengan alasan macam, alasan covid. Ureuëng keunong covid sampai uroe nyoe di Aceh gohlom taeu na nyang keunong covid. Nyang teutiek maté teungoh geujak kon gohlom, keucuali ipok lé moto. Seudangkan covid tadeungoe-deungoe uroe nyoe, tapi péng covid ikoh bak péng dayah, ikoh bak péng meuseujid. Nyan puta taboh nan. Ah, neuboh ju nan nirone lôn kujok boh. Nyan beda ngon jin Arab. Maka lam masjid na jin, jin Islam. Nyang keujeuet ureuëng lam masjid le lalée. Padahal tanyoe tatamong lam masjid reuncana taneuk ibadat. Maka na uroe Jumat ci neukalon, khatib teungoh geubaca khutubah. Khatib baca khutubah, ipo ya bah. Di ureuëng deungoe teungeut ro ya bah. Tanyoe teungoh panas that-that tasampaikan ceuramah. Igak nyan panas paleuet aki, geutapak aki. Pakon? Bak geuut-ut incin. Nyan neukalon. Meunyoe meunan, nyan dalam masjid na dua makhluk Tuhan, yaitu na malaikat, na jin Islam. Maka masjid cahaya tembus u langét. Maka al-masjidu baitullah. Masjid itu rumah Allah. Maka bahagia that gampông droeneuh nyang pertama na masjid. Yang kedua, tempat nyang cahaya tembus u langét, rumoh nyang na aneuëk yatim lam rumoh nyan. Dan ureuëng po rumoh berbuat baik terhadap aneuëk yatim. Pakon Nabi sayang geuh keu aneuëk yatim sampai iteubiet su lam babah Nabi, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureuëng nyang tanggong aneuëk yatim dalam syurga. Pakon Nabi sayang geuh keu ureuëng nyang sayang keu aneuëk yatim? Karena Nabi tanyoe manyak kon yatim. Dan Tuhan neupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Tahukah engkau siapa pendusta agama? Pendusta agama itu, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Ureuëng nyang han tem peureumeun aneuëk yatim. Maka rumoh-rumoh nyang na aneuëk yatim, ureuëng po rumoh berbuat baik keu aneuëk yatim, geubi pendidikan agama, geubi pendidikan nyang menyangkut dengan syariat Islam, maka rumoh nyan cahaya teumbus u langét. Maka di gampông geutanyoe nyoe, nyang peurtama na masjid, nyang keudua lôn tuan yakin 100% gampông geutanyoe pasti na aneuëk yatim. Soe po rumoh nyang na aneuëk yatim? Jawabannya pasti rumoh inong janda. Ya kan? Tapi janda itu terbagi dua. Janda yang meninggai lakoe, na aneuëk nyang galom balek, berarti janda nyan na aneuëk yatim di rumoh, ya. Ha. Tapi na janda saboh teuk kon meninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Itu dinamakan janda bolong. Ubeuet su nyoe. Monitor nyoe bi beudôh su biôk. Hoka. Na ureuëng son ni. Ah, nyoe deuh su, nyoe keudeh. Nyoe maté monitor nyoe sang. Satu. Bi beudôh su monitor nyang biôk. Nyang atai likot, bang. Ya. Ka? Meunyoe meunan, nyan, nyang keudua na rumoh cahaya nyang teumbus u langét, itulah rumoh aneuëk yatim. Nyang keulhée, teumpat nyang cahaya teumbus u langét adalah rumoh nyang na ureuëng beuet lam rumoh nyan. Ureuëng baca Al-Qur'an atau ureuëng nyang meurunoe syariat-syariat Islam. Geubaca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam, berarti rumoh nyan cahaya teumbus u langét. Maka di Aceh jameun nunggu, beda ngon Aceh lawét nyoe. Ureuëng gampông nyoe jameun geujak u Medan. Watée geujak u Medan meureumpok ngon ureuëng Medan. Itanyong lé ureuëng Medan, "Bapak dari mana, Pak?" Jawaban pasti dari Aceh. Hana geupeugah gampông lam Ateuk, lam Bro, hana geupeugah nyan. Ha, hana geupeugah nyan. Pasti jawaban, "Bapak dari mana?" "Dari Aceh." Itanyong lé ureuëng Medan, "Pak, di Aceh berapa banyak teungku yang ada di Aceh?" Meusi bahasa gob ustaz. Tanyoe di Aceh teungku. "Berapa banyak teungku yang ada di Aceh?" Jawaban ureuëng Aceh jameun, "Banyak teungku di Aceh sebanyak orang Aceh." Mudah that cara jaweueb. Pakon sebanyak orang Aceh? Ubena ureuëng Aceh jameun nyang tinggai di Aceh mandum jeuet keu teungku. Walau han jeuet geuseumeubeuet Tuhfah, walau han jeuet geuseumeubeuet Tahrir dan sebagainya, han jeuet geuseumeubeuet Mahalli, tapi jeuet geuseumeubeuet Al-Qur'an, jeuet geuseumeubeuet aleh ba. Maka rata rumoh jameun, di masjid abéh seumayang na samadiyah. Bak ulée masjid na rumoh, inai rumoh nyan Yasin wal Qur'anil Hakim. Rumoh blah radeh Idza waqa'atil waqi'ah, na ureuëng baca Waqi'ah. Rumoh blah radeh Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Rumoh blah radeh Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Rumoh blah radeh likot moh ureuëng seumeubeuet juz amma. Aleh teubaréh a, aleh yu baréh i, aleh kiyueng baréh u, a, i, u. Blah radeh rumoh blah radeh ba, bi, bu, rumoh blah radeh a, na, kom, blah radeh rumoh blah radeh a, bu, tausi, rumoh blah radeh lom a, bu, wali. Rata abu-abu iteumeungkheun. Maka ngon doa abu-abu gadôh bala di Aceh. Na ureuëng awak Medan imeukawen keunoe u gampông tanyoe. Awak-awak Jawa, tapi watée trok u Aceh, awak Jawa nyan payah lagée ureuëng Aceh. Artinya, di rumoh teutap seumeubeuet. Nyan ban. Jameun lagée nyan. I gob trok bak tanyoe, gob payah ikot lagée tanyoe. Tapi teunyata uroe nyoe, gob jak bak geutanyoe, tanyoe ikot gob. Nya kan? Lôn tanyong bak droeneuh. Awak Inggréh ijak u Aceh. Ureuëng Aceh geutanyoe Aceh, na mandum tajak u Inggréh? Hana, tapi nyang leubeh meurunoe bahasa Inggréh soe? Awak Aceh meurunoe basa Inggréh. Bak tapike preh trok awak Inggréh keunoe, padahai meuteuntée jak gohlom. Awak Inggréh ka teuntée jak keunoe, tapi hana meurunoe basa Aceh. Kan aneh tanyoe nyang hana teuntée tajak tameurunoe, gob nyang ka meuteuntée jak hana meurunoe. Ci tajak u Sabang, tajak u Sabang. Awak bulek, awak luwa nanggroe ijak u Sabang. Nyang preh awak bulek, awak Aceh. Nyang gura ureuëng preh lagée bulek. Adak meudeh tapeugét pamflet saboh di ulée lheue. Peue payah peumeurintah geupeugét pamflet di ulée lheue geutipék beuraya. Bagi anda turis yang bukan orang Islam, anda memasuki Aceh, anda ingin ke Sabang, berpakaianlah seperti pakaian orang Aceh, pakaian muslim dan muslimah. Nyan sagai peugét. Adak meudeh awak bulek nyan bai jak keunoe nyang agam-agam, ipakek jakrong. Nyang inong-inong, ipakek teuleukom. Walaupun bulek keudeh ka meuteuleukom-teuleukom ho minan kan. Bak binéh panté ngon ija teuleukom ngon ija krong. Kok beres ku. Tapi ternyata mubalek, pota mubalek, ureuëng nyang preh leubeh parah ngon ureuëng trok. Ureuëng nyang trok, ya, ureuëng nyang preh leubeh parah daripada ureuëng trok. Di ureuëng trok siluweue éh teuôt, di awak preh luweue kolor. Kiban taneuk peugét Aceh? Kan aneh tanyoe. Leubeh parah ureuëng po rumoh ngon jamé. Nyan, nyang keujeuet jameun ureuëng-ureuëng Jawa nyang tinggai di Aceh teutab lheueh mugreb geuseumeubeuet. Walaupun metode droe geuh. Artinya metode cara droe geuh di Jawa. Beda seumeubeuet ureuëng Aceh ngon ureuëng Jawa karena beda bahasa. Ya kan? Geutanyoe ureuëng Aceh cara taseumeubeuet ka meunoe. Aleh teubaréh a. Alef yue baréh i. Aleh kiyueng baréh u. Ya kan? Awak Aceh, a, i, u. Awak Jawa kon meunan. Alef da te a. Alef ba wa i. Alef depan u. A, i, u teutap saban. Watée tujuan sama. Teuma cara bak jak sagai laén. Itanyoe aleh ipoh ba teubaréh ab. Ipoh takheun. Awak Jawa meunyoe ipoh, geubok ikheun. Alef geubok ba maték. Nyan. Maka rata rumoh di Aceh jameun na ureuëng beuet. Tapi uroe nyoe ata nyan hana lé, Teungku, ka payah. Rata rumoh watée lheueh mugreb na rumoh nyang teungoh mugreb hana geupeulon TV. Na rumoh teungoh mugreb lalée bak wifi. Hai. Di Banda Aceh nyoe kan, lôn tuan kon jareueng keunoe leupah, Teungku. Ka, tapi cit neukalon, nyoe ata lôn peugah nyoe fakta, Teungku. Meunyoe kon teuk, lôn hana lôn woe pih jeuet singoh tajak kalon. Nyoe bahwa nyang lôn peugah nyoe bukan rekayasa, ya kan? Hai. Poh 6 seupôt tabeudôh tajak bak dealer moto. Bak showroom moto poh 6 seupôt. Na ibuka showroom lom. Showroom moto na ibuka poh 6. Hana lé, padahai dalam moto mandum cukup le, ratusan juta, poh 6 seupôt ka itôb. Saat nyoe poh 6 seupôt lôn tuan wét-wét jalan pui kheun batoh keunan. Ha, lôn kalon showroom-showroom moto ka abéh itôb mandum. Showroom moto, moto mandum di dalam kôb jai, poh 6 ka itôb. Tajak bak bank, Teungku, péng mandum lam bank nyan. Lam bank kon péng. Ah, kan? Na ureuëng meukat keurupuk lam bank. Na ureuëng meukat es cindoi lam bank. Hana, peue ata lam bank nyan asoe. Péng, tapi poh 6 seupôt na ibuka bank. Hana, ratusan juta péng dalam poh 6 seupôt itôb. Moto punoh lam gudang lam dealer itôb. Showroom Honda poh 6 seupôt itôb. Pakon geutanyoe di gampông tanyoe na kios keurupuk ngon sampoe dalam mugreb hana geutôb. Soe sombong tanyoe ngon ureuëng showroom? Soe sombong awak meukat keurupuek ngon bank. Nyan bék kheun-kheun keu gob ureuëng kaya sombong. Rupanya sombong tanyoe gasien, meutreue paléh mugreb han tatôb keudè. Nya kan? Nyan. Maka wajar. Watée na sidroe ureuëng kheun, "Sigoe cantik sombong." Wajar, cantik sombong. Nyang hana wajar, tanyoe mata buta siblah capiek, sombong lom. Takheun ureuëng kaya sombong sigoe kaya, wajar. Nyan nyang leubeh parah ureuëng gasien sombong. Teungoh mugreb han tatôb keudè, lalée teungoh mugreb lalée tanyoe keudroe teuh. I gob nyang kaya moto dalam, péng dalam, poh 6 ka itôb, pakon tanyoe hana meu-eu lagée nyan. Han jeuet keu cuntoh. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, ka nyang lôn keumeung peugah nan teupeue, uroe nyoe di Aceh hana lé lagée barokon ureuëng seumeubeuet-seumeubeuet. Meunyoe meunan nyang na ureuëng seumeubeuet uroe nyoe cuman balai pengajian dan dayah-dayah lagée nyoe sagai nyang na ureuëng beuet. Nyoe keuh dayah nyoe. Ipat keudeh ukeue na dayah. Andai kata na alat nyang jeuet takalon, sungguh akan takalon cahaya tembus sampai tujoh lapéh langét. Nyan ban keuleubehan ureuëng beuet, masya Allah. Maka lhée boh teumpat lam donya nyoe nyang cahaya teumbus u la, hai mi eu. Bahagia that, gét that akai abi droeneuh. Abi droeneuh cukôp gét akai, abon droeneuh gét that akai. Abi droeneuh lôn kalon tanyoe muda that ureuëng. Lôn sang mungken kamoe satu layar. Hai silayeue basa Aceh. Basa Indonesia satu layar. Silayeue sang, eh? Mungken kadang tuha lôn bacut atau tuha abi droeneuh BO-BO saho nyan, Betty. Tahu Betty, Dek? Beda-beda tipis. Ka. Gét that akai ureuëng nyoe, pakon gét akai, ci neukalon beuh, aneh tanyoe udeb tanyoe. Hai. Sidroe ayah meuninggai. Meuninggai sidroe ayah na aneuëk geuh. Watée meuninggai ayah nyan, tugaih seumanoe ayah, peugafan ayah, seumbahyang ayah, tanom ayah, bak soe tugaih nyan? Wajéb bak soe? Bak aneuëk. Aneuëk wajéb seumanoe ayah, peugafan ayah, seumayang ayah, tanom ayah. Bak aneuëk wajéb. Hinoe di gampông tanyoe, watée meuninggai sidroe ureuëng, ureuëng tuha meuninggai, soe geutelepon? Teungku Imum. Ka nyo, nyang tajak tajak lapor bak Teungku, lôn tanyong, peue bapak Teungku Imum meuninggai, peue bapak tanyoe? Ah, bapak tanyoe, keupeue tatelepon Teungku Imum? Keupeue tatelepon Teungku Imum? Meusi teukeudi geukheun lé Teungku Imum, han kuteumeung teumanoe lôn. Na buet ku laén. Nyan aneuëk hana iseumanoe ayah, hana iseumiyueb ayah, soe tanggong dosa? Aneuëk. Ubena dosa hana iseumanoe ayah, hana ipeugafan ayah, geupeuduek ateueh ulée aneuëk, singoh aneuëk payah tanggong. Teunyata uroe nyoe tabeudôh tanyoe, tajak lapor bak Teungku Imum. "Teungku Imum, ayah lôn ka meuninggai." Neujak siat, neujak seumanoe siat. Geupeugafan lé Teungku Imum sampai taseumayang ramé-ramé tapeulop lam kubu. Artinya gara-gara geupeubuet lé Teungku Imum ka glah dosa aneuëk. Gét akai Teungku Imum peue hana? Gét that akai Teungku Imum. Hai aneuëk meutuwah, beutingat keu jasa Teungku Imum. Bék watée ka preh maté yah keu ka balah jasa Teungku Imum. Uroe nyoe asai na raseuki ka bantu Teungku Imum. Ka bantu, ka jok seudeukah keu Teungku Imum, ka bloe ija krông keu Teungku Imum, ka bloe bajée keu Teungku Imum. Pakon? Nyan tukang seumanoe yah keuh dan kah-kah gobnyan seumanoe singoh. Saboh. Nyang keudua, sidroe ureuëng agam na aneuëk geuh, na peurumoh geuh. Wajéb peurunoe aneuëk, wajéb peurunoe aneuëk miet, cara manoe junub, seumayang, puasa dan sebagainya, nyan bak soe wajéb? Bak ureuëng tuha atau bak ayah. Ayah wajéb seumanoe, ayah wajéb peurunoe aneuëk, cara manoe, meujunub dan sebagainya, fardhu ain payah peurunoe lé ayah. Sidroe ureuëng agam na peurumoh, nyan peurumoh nyan bak soe wajéb peurunoe? Bak lakoe. Nyang keujeuet droeneuh ureuëng inong neupeugah bak lakoe, "Bang, neupeurunoe lôn, Bang." Puta kupeurunoe, neupeurunoe lôn cara manoe haid, neupeurunoe lôn cara manoe wiladah, neupeurunoe lôn cara manoe junub, neupeurunoe lôn kiban cara beusah keu seumayang. Yue peurunoe bak lakoe. Meusi geukheun lé lakoe, "Ilôn bèk an keuneuk peurunoe kah, meukée hanjeuet kuat nyan." Meunyoe droeneuh hanjeuet bang, dayah ka na, tajak u dayah sama-sama. Geuseuôt lé lakoe, "Ilôn han kuteumeung jak." Meunyoe droeneuh hana teumeung jak, neupeuidin lôn bah lôn jak keudeh, bah lôn jak. Geukheun lé lakoe, "Hana idin." Meunyoe hana idin, neupeurunoe lé droeneuh. "Lôn pih hanjeuet," kheun lakoe. "Meunyoe hanjeuet, lôn teutab kujak u dayah." Beudôh jak. Teubiet ureueng inong lagèe nyan jak tuntot fardhu ain. Na nusyuz ureueng inong nyan? Hana. Na desya ureueng inong nyan? Hana desya. Pakon? Karena fardhu ain jak meurunoe. Keucuali peureulèe kifayah, geuteubiet gobnyan jak meurunoe kostum keudroe geuh. Ha, jak meurunoe PKK. Nan teupeue PKK mi? Peugöt kuéh-kuéh. PKK, peugöt kuéh-kuéh, nyan tugaih ibu PKK. Ahli nyan PKK, peusapat kayèe-kayèe. Dealer PKK nyan, PKK teumasok peulara keubeue-keubeue. Nyan nyang hanjeuet teubiet. Beudôh jak ho laén hanjeuet, tapi meusti geupeugah, "Gata bèk tajak meungajar lé bak rumoh sikula." Jeuet. Hanjeuet jak ureueng inong, geujak teutab desya. Tapi meunyoe geupeugah gata hanjeuet jak u dayah, desya lakoe kon desya droeneuh, jak aju. Meunyoe meunan tugaih sidroe ayah peurunoe peurumoh, meunyoe lakoe peurunoe peurumoh, peurunoe aneuk. Seulama gohlom geupeurunoe aneuk meunyangkot deungon syariat Islam nyoe, berarti sidroe ureueng agam sabe-sabe lam meudo-dosa. Dosa geuh sabe-sabe. Geuduek bak keudè, geujieb kupi keudroe geuh, dosa geuh. Geuwoe u rumoh geuéh, lam geuéh nyan dosa geuh. Geujak geuduek geuéh, dosa sabe-sabe. Pakon? Karena keuwajiban gobnyan peurunoe aneuk hana geupeurunoe. Peurunoe peurumoh gohlom geupeurunoe. Meunyoe meunan, uroe nyoe geucok aneuk geujok bak dayah. Watèe geujok bak teungku, geupeurunoe lé teungku. Artinya, dosa ayah nyang meunyangkot ngon aneuk ka glah. Berarti dosa gobnyan ka geupinah lé Allah. Pakon? Ka geutanggong lé abi, ka geutanggong lé abon. Karena aneuk gobnyan ka na ureueng puru-, Gèt akai abon peue hana? Gèt akai abi peue hana? Kôb gèt akai. Pakon? Geupinah dosa bak ulèe droeneuh hai ureueng agam. Ho ayah geupinah dosa bak ulèe droeneuh nyang kut payah neuéh lam nuraka cukôp trép gara-gara hana neupeubeuet aneuk. Tapi ka geutem tanggong lé abon, geutanggong lé abi, geutem seumeubeuet lé abi, geupinah dosa nyan bèk trép neuéh lam nuraka. Padum payah tabayeue keu abi. Ci neuseumike siat, nyoe ulèe nyang ka na nyan beuseumike bacut dosa droeneuh ka geupinah lé abi. Padum payah tabayeue keu abi, cocok tajok 1 juta sibuleuen. Hana cocok teungku, dosa geutanyoe geupinah. Nyang kut droe meuseureutoh juta tajok hana cocok, tapi teunyata uroe nyoe 20 ribèe geulakèe pèng sibuleuen lagèe geureupah aneuk jok bak babah bui. Ya, na gasa bahasa lôn. Meunyoe dub nan hana gasa, hana kutu'oh peugasa lé. Ci pakèk ulèe nyan siat. Beuna ulèe beuôk keu agama, beuseumike keu agama. Nyoe ureueng uroe nyoe na badan hana ulèe dum nunggu. Hana patéh. Hana patéh talôn peugah. Di Banda Aceh nyoe na badan dayah peue hana? Na, badan dayah na, ulèe dayah na. Hana, maka badan mantong hana ulèe, hai teumeung seumike keu dayah. Hana. Dumpeue badan nyoe, badan jéh, badan nyoe, badan jéh, mandum badan hana ulèe. Tanyoe uroe nyoe lagèe haba nyan dak tajak na ulèe, ulèe hana pat pakai nyan, sadub ngon ulèe miyueb. Maksud lôn ulèe teuôt. Panah tu lagèe-lagèe. Ya, beuna. Nyang keujeuet beuneuseumike tanyan. Maka ureueng jameun teuh geujok aneuk geuh bak gurèe, geujok aneuk bak teungku, nyan gurèe aneuk geuh gurèe geuh. Meunyoe Meunyoe gurée geuh Teungku, peue nyang na geujok keu gurée. I kamoe gurée hana meuyak preh nyang tabak droen, tapi beuna peungeurtian. Jameun tageujok aneuëk bak Teungku, na geujak u blang geukoh padé, nyan geuadée breueh, geucok breueh meudua arée, geukheun bak aneuëk, sira kajak kaba nyak keu Teungku, nyan pat breueh, breueh barô, trok breueh barô. Na ureuëng geuba breueh biet, tapi blah radeh na ureuëng nyang ba breueh leukat. Breueh ka geuba, na ureuëng geujak u laôt, i laôt geumeukaôi. "Ya Allah, Teungku, beuna eungkôt, keuneuk jok keu Teungku meudua boh." Geuwoe i laôt geukheun bak aneuëk, "Kajak intat eungkôt keu Teungku." Na keubon boh drien geuh, tai geupot boh drien, geucok boh drien, ka kirém aneuëk keu Teungku. Na boh mamplam, boh mamplam geukirém keu Teungku. Na gulée, gulée kirém keu Teungku. Tai tajak rumoh Teungku lagée bak pajak la teuk. Ya kan? Dumpeue na, maka ék taseumeubeuet jameun, tapi uroe nyoe hana lé tanyan. Ibeudôh aneuëk neuh ijak beuet uroe, tapeugah cara, kiban cara talakée péng bak ayah. Tapeugah teuk kawoe rumoh kapeugah bak ayah aneuëk péng minyeuk. Ibeudôh aneuëk miet iwoe rumoh, "Ayah, Teungku geulakée péng minyeuk." Geuseuôt lé yah, uroe geuseumeubeuet na geupeuhu lampu Teungku nyan. Kiban cit taneuk peugah bak nyan. Geuseuôt uroe-uroe geupeudeh lampu Teungku nyan péng minyeuk. Peue Teungku nyan geujieb minyeuk lawét nyoe? Ngai teubiet su. Taneuk peugah péng gaji kamoe seumeubeuet hana cocok, 20 ribée neujok sibuleuen hana cocok. Nyan, tapi ayah jih lagée abah nyan na badan hana ulée. Seandainya dubnoe santri dayah, masya Allah, lôn tanyong bak droeneuh lakée meu'ah, abi droeneuh ka pernah geujak u Tanoh Suci? Ka. Meunyoe dubnoe santri, tiep thon ék geujak u Tanoh Suci. Pakon? Tatanggong ju sijuta sapo, sijuta, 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 kok jai péng. Meunyoe dubnoe santri kon sijuta, teungku 200 ribée sapo neujok péng 200, 200 neupeusapat, meusapat péng 30 juta, 40 juta mudah tateumeung péng. Siap lé 300 ribée sapo jok ju peusapat, siap lé tabloe tiket. Siap lé teu abi deungon seumeubeuet, abi nyoe pat tiket saboh. Peue tiket nyoe? Tiket beurangkat umrah abi. Alhamdulillah. Si Aat ék jak u Tanoh Suci, tapi teunyata dubnoe ramé murit teungku, bék an taneuk jak u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah han leupah. Putai peugét awaknyan dum. Ho santri-santri ci seumiké teuh. Neutanyong bak lôn, "Droeneuh teungku na?" Lôn pernah lôn ba gurée u Tanoh Suci. Saboh tiket lôn tanggong, nyoe kon lé embong neuku lôn peugah bak droeneuh ngat jeuet keu peulajaran keu droeneuh. Lôn watée 2014 lôn jak u Tanoh Suci, lôn cok HP, lôn telepon gurée gampông. Sabe-sabe lôn telepon, "Abi, Abi," lôn hôi gobnyan. "Neujak keunoe Abi, neujak keunoe Abi," sabe lôn hôi. Gét-gét geusot gobnyan i dayah, lôn i Meukah deh. Ikeue makam Ibrahim lôn dong, lôn dong bak makam Ibrahim lôn telepon. Lôn woe keunoe 2014 teungku rata tiep malam lôn jak dakwah lôn peusapat péng, rupanya dudoe meusapat péng, lôn woe jak u dayah lôn peugah bak Abi, "Abi, kali nyoe tabeurangkat u Tanoh Suci." Geuseuôt lé Abi, "Hana péng lôn Teungku Wahid hai." "Hana payah péng Abi, neutijik silop sagai, lôn ba droeneuh. Saboh tiket lôn jok keu droeneuh." Saboh tiket lôn cok gobnyan lôn ba u Tanoh Suci, trok u Meukah lôn mat bak jaroe lôn peukeulileng Ka'bah. Sampoe geukheun bak lôn, "Neujak droeneuh ikeue Teungku Wahid, neumeudoa beuraya lôn kheun amin ilikot." Cukôp teuharu lôn, nyang khot droe gobnyan gurée, gobnyan ikeue. Tapi lôn geutulak ukeue, neujak ukeue, beuraya neukheun doa. Lôn meudoa ikeue gobnyan geuseuôt amin ilikot, amin. Lôn ba gobnyan u Tanoh Suci. Hal nyan hana treb geuwoe Tanoh Suci, geuwoe bak Allah. Cukôp bangga lôn. Bangga lôn kon meulinggai gobnyan, bék salah. Bangga lôn ék lôn ba gobnyan u Tanoh, sidroe lôn ék lôn ba u Tanoh Suci, awak droe keu ramé-ramé, han ék kaba bun ngon Abi sigoe u Tanoh Suci. Meusi han ék kaba ka woe u gampông deh mandum. Nyoe kapala ku nyoe sabe-sabe dayah mui kamoe. Meunyoe beungéh keutan deuk kapreh. Ka, nyoe ka awak dayah lôn peugah, meunan cit droeneuh ureuëng gampông. Nyoe ka ipeuék turai ka U-turn beuh. Sampai ada baca nyoe ilée kadang turun ni peugah. Oh kon, panitia keuneuk lakée sumbangan. Nyan teuk geujak panitia, Nyang geukeulileng geuba kotak neutiek seudeukah. Cit deungon beu lôn peugah, cara neutiek seudeukah. Neuniet lam até, "Ya Allah, Tuhanku, nyoe seudeukah lôn malam nyoe, ya Allah, deungon beureukat Maulud Nabi. Neupeutroh pahala seudeukah lôn nyoe, ya Allah, keu ureuëng nyang ka hana lé, meusi bapak neuh hana lé, nyoe keu bapak lôn, ya Allah, geulantoe geupajoh ayam penyet." Makan tuoh yum ayam penyet. Ka. Padum ayam penyet? 20 ribée. Berarti nyoe, ya Allah, ayam penyet bapak lôn. Man dua droe meulinggai Teungku, mak pih meulinggai, teuma bék sampai saboh bungkôh geupajoh dua lam kubu. Berarti 40. Teuma ék mungken geupajoh ayam penyet mantong hana geujieb ie. Ha, nyoe meunan na tamah ie lom, teh dingin 5 ribée, berarti 25 sidroe. Dua droe ngon mak, berarti 50. Teukeudi na lakoe ka meulinggai, 75. Oh, na aneuk miet lom Teungku? Ka, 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 abang nyan 100 ju neujok. Bék sampai meunoe, cok 2 ribée, alhamdulillah ya Allah, beutroh pahala keu ureuëng syik. 2 ribée lapan droe ureuëng pajoh. Mi donya iglueng tu luwa lé po keudè. Ya akhirat lom. Ha, meunan. Ka. Deungoe ilée. Aneuk-aneuk dara, meusi teukeudi droeneuh, ho droeneuh mi. Nyang hana neuba péng, kadang tuwoe neuh, bak neujak meukarat-karat, hana neuba péng. Atawa bak neujak keunoe, aneuk droeneuh ka ilakée kueh bunoe, ka lheueh neubloe kueh makanan keu aneuk, hana lé péng. Meusi hana péng, taloe takue jeuet. Tapi nyang meuh, Teungku, taloe takue nyoe geubloe lé lakoe, Teungku. Meunyoe ata lakoe bloe, bék. Meusi jeulamé, jeulamé jeuet. Jeulamé nyan hak droeneuh. Ata geujok lé lakoe keu droeneuh nyan jeulamé hana payah lakée idin bak lakoe. Neucok jeulamé 10 mayam, 15 mayam, neutiek ju keunan. Keu masalah surat singoh neujak jok. Hai Teungku, beungéh lakoe keu Teungku, peue beungéh teuma jeulamé droeneuh nyan? Hana lé jeulamé Teungku, hana peue kadang maté lakoe nyan meukawen lakoe laén iba lom jeulamé. Daleh pih lakoe nyang kana nyan ka keunong asam urat. Lakoe nyang kana nyan ganteng mantong tapi ka keunong diabetes. Ya kan? Hana peue kirém lakoe laén lé Allah nyang gét. Lakoe nyang kana nyan akai kok brok nyoe kan? Ah, kirém lakoe nyang gét akai lé Allah. Kadang lakoe nyang kana nyan hana beuet barokon. Insya Allah kirém awak dayah lé Allah keu droeneuh. Meunyoe meunan neutiek ju ya nyang na meuh taloe takue tiek laju. Aneuk gadis bék, aneuk gadis bék. Man pakon aneuk gadis bék, Teungku, aneuk gadis lawét nyoe hana jeulaih, kadang-kadang bak takue kon meuh ipakèk taloe ipatu ho taneuk ba. Aneuk gadis jok seudeukah beuleu. Teungoh tiek seudeukah ci deungoe lé, teungoh tiek, nyang teungoh tiek, ya Allah, Teungku beumeureumpok lakoe nyang saleh, ya Allah. Ya, beumeureumpok jodoh nyang saleh. Teuma nyang saleh meuhai yum, nyang salah nyan murah. Bék sampai 2000 lakoe saleh pat taneuk mita dayah han tateumeung. Awaknyan 15 thon teupeu ka lam dayah. 10 thon, na nyang 7 thon, na nyang 4 thon lam dayah. Mak ék mungken 2000 meuteumé? Hana mungken, ya meunan. Tiek ju, mak. Paih that ni, ya. Kajak aju nyak bacut-bacut cara jak, nyang pura-pura kalon ho laén ka cukéh bak keueng tiga. Kutai nak peugah haba pada ya. Ka. Oh, kan trok cerita. Meunyoe meunan cit neueu keuleubihan ureuëng beuet. Lôn peugah keuleubihan ureuëng beuet leubeh ulôn kudang-dang tapeugah keu Maulud Nabi. Suboh tapi udang wang layo. Jeuet kan? Ira nu peuhanji nyang maté ka nalong. Ka. Keuleubihan ureuëng beuet, ci deungoe keuleubihan ureuëng beuet. Nyan, nyoe lam dayah tapeugah keuleubihan seubeuna nyoe, hana payah peugah lé, nyoe kamoe phon mandum ureuëng dayah. Tapi nyang taneuk peugah nyoe, nyang barô phon malam nyoe geujak u dayah. Dayah di sampéng rumoh, untông jak-jak, paih dakwah sagai geujak. Na ureuëng agam Teungku geujak u dayah, pajan geujak u dayah, paih khauri mulod, jak pajoh bu sagai. Ka, aci deungoe. Dalam saboh hadis, neupeugah lé Nabi, "Idza marra muta'allim ala qaryah." "Yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Idza marra muta'allim, apabila lewat ureuëng beuet. Muta'allim nyoe, aneuk miet beuet nyoe, lewat ala qaryah, dalam sebuah kampung. Lewat keudroe, jak cok honda, lewat awak beuet. Yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman. Geupinah azeueb lé Allah 40 uroe. Mim maqabiri tilkal qaryah, daripada kubur-kubur nyang na lam gampông nyan. Ureuëng nyang ka meuninggai lam kubu 40 uroe geupinah azeueb lé Allah gara-gara lewat ureuëng beuet. Nyan lewat. Teuma gampông tanyoe ka lewat, Teungku, cit ka ureuëng-ureuëng keunoe mandum ijak. Lam gampông tanyoe na dayah, pat na dayah, nyoe pat na dayah, cit ka hinoe tinggai. Meunyoe meunan ci neubayang teuk, lewat mantong 40 uroe geupinah azeueb. Meunyoe iduek lam gampông, han teupeu pih ureuëng lam kubu, Teungku. Oh man, aman that-that ureuëng lam kubu lam gampông nyoe, Teungku. Nyan aman that dayah na ureuëng beuet inoe lam kubu, Teungku. Aman laju geuduek teunang geuroe. Nyan meunyoe na jaringan wifi, Teungku, main-main Facebook keudroe geuh, dang-dang kiamat. Geupinah azeueb lé Allah gara-gara na ureuëng beuet lam gampông. Nyan ban keuleubehan gampông tanyoe. Meunyoe meunan, alhamdulillah, malam nyoe lam gampông tanyoe lagée lôn tuan peugah bunoe, masjid na, dayah na, aneuëk yatim na, na ureuëng-ureuëng malém, na ulama-ulama lam gampông tanyoe. Masya Allah, luar biasa gampông nyoe. Nyan, meunyoe meunan, Teungku. Maka malam nyoe geutanyoe nyang na lam dayah, bék lé lôn peugah keuleubehan beuet, sabab cit ka ureuëng dayah ka itu'oh nyan. Malam nyoe maka tapeugötlah acara di dayah geutanyoe nyoe nyang sangat geutanyoe cintai nyoe, tapeugöt acara memperingati Maulid Nabi, ya kan? Tapi malam nyoe lôn tuan hana lôn peugah lé teuntang lahé Nabi, panyang that cerita dan ka sering tadeungoe, dan geutanyoe ka beurada di penghujung Maulid nyoe. Ya, nyoe mungken padub-padub uroe teuk cit ka habéh Maulud, ka. Malam nyoe taeu pakon tapeugöt Maulid Nabi, ci deungoe mi. Nyang seudeukah neujok ju. Jak ju butrok u luwa keudeh, uma bak pintoe rot ka hana pat, han lét lé u dalam, ya. Kajak ju nyak butrok keudeh u luwa kajak. Jak ju. Nyang ateueh balée, ateueh balée. Bék pura-pura kalon ureuëng laén. Pakon geutanyoe tapeurayeuk Maulud Nabi, ci deungoe. Nyoe kareuna sabab nyoe lôn peugah nyoe di Banda Aceh, na ureuëng di Banda Aceh nyoe nyang sampoe ka viral geupeugah-peugah bak HP, lôn kalon bak Facebook, hanjeuet peugöt Maulud. Na kan? Hanjeuet Maulud, Maulud bid'ah, sangat bid'ah, hana geupeubuet lé Nabi, hana geupeubuet lé sahabat. Jadi mengada-ngadakan modal gobnyan sabe-sabe, "Kullu bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar." Sabe-sabe nyang ngon kullu nyan gobnyan. Gobnyan kullu kuliah mandum, hana juz'iyah bak gobnyan. Aléh pat jeuet gobnyan, oh, asai kullu bid'ah dalalah, geupike tanyoe ureuëng dayah, hanjeuet tanyan. Ka jameun awai kamoe jeuet hai limpat hai. Ikah kullu kuliah aju, kamoe na juz'iyah bak kamoe, kon kullu mandum nyan. Ka, aci deungoe lôn keumeung peugah ata ureuëng nyan peugah nyang hanjeuet-hanjeuet Maulud beureukoh. Tapi alhamdulillah leubeh nyoe ka seungab geuh. Ka. Ci neueu pakon tapeurayeuk Maulid Nabi. Nya, nyoe peue pakon tapeurayeuk Maulid Nabi. Rupanya Nabi geutanyoe sidroe makhluk nyang sangat mulia. Sangat mulia. Maka karena Nabi nyoe sangat mulia, apapun yang menyangkut dengan barang yang mulia, Allah geupeumulia barang nyan. Barang nyang menyangkut ngon barang mulia, barang nyan geupeumulia lé Allah. Lôn tanyong bak droeneuh mi eu. Hai, keunoe neueu lé. Meusi kan Al-Qur'an. Nyoe Qur'an Teungku. Meutuléh inoe Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Nyang kalam Allah nyang teuh. Nyang teuh nyang kalam Allah, keu nyang Alif Lam Mim nyan kan? Alif Lam Mim. Meunyoe meunan keureutah nyoe, nyoe kalam Allah. Keureutah di sampéng Quran nyang meutuléh Quran, keureutah nyoe, nyoe kalam Allah. Kon, meunyoe kon kalam Allah, jeuet cok ék manok cilét bak binéh Quran? Han, pakon han jeuet cilét ék manok bak binéh Quran, han jeuet cilét-cilét ék babah inoe, pakon? Karena mulia kalam Allah, mulialah keureutah nyang meutuléh kalam Allah. Bismillahirrahmanirrahim na mulia. Mulia. Al-Quran 30 juz muwoe keu Fatihah. Fatihah teungku muwoe keu bismillah. Meunyoe meunan bismillah sangat mulia. Undangan ureuëng meukawen na mulia. Undangan ureuëng meukawen, ipeugét undangan 100.000 siôn. Na gamba linto ngon dara barô teungoh pre-wedding inan dua. Teungoh dong bak tutu layang nyan meunoe, i dara barô ka meujungkat aki u langét. Ka? Nyoe undangan nyoe 100.000 ipeugét, na mulia? Hana. Lheueh tabaca peue uroe tanggai tajak, tacok undangan nyan dak beugamba peulisi jeuet, tasampôh ék manok, tageulawa u luwa. Ka? Tacok bismillah nyang mulia bunoe tatuléh bak undangan, Bismillahirrahmanirrahim. Undangan nyoe jeuet sampôh ék manok lom? Han. Meunyoe meunan pakon mulia undangan nyoe? Karena na nyan, meusangkot. Meusangkot ngon bismillah. Meunyangkot ngon barang nyang mulia, geupeumulia barang nyan lé Allah. Ka, contoh nyang laén. Kulét leumo na mulia? Kulét leumo pane mulia, lheueh tasi leumo tacok tasawak bak pageue, uroe tasawak malam ipeurae lé asèe. Icok lé asèe ipajoh ihu lalang lueng, tapi cicok kulét leumo rhah beugleh. Lheueh neurhah beugleh na adèe beutho neupeugét keu lapék Quran. Poh 3 malam, poh 4 malam, poh 5 pajan mantong ureuëng geubaca Quran, pasti geucom, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Geucom. Di saát geucom Quran, ka meucom kulét leumo. Pakon mulia kulét leumo? Imeungon ngon Quran. Nya, cicok kulét leumo peugét keu tambo. Nan tu'oh tambo inoe? Jameun tambo geupeugét kulét leumo geuikat bak iboh atawa geuikat bak tem, bak kaleng nyan. Watée na ureuëng maté geupéh tambo nyan. Geupéh tambo nyan untuk pemberitahuan. Nyan meunyoe tacok kulét leumo taikat bak tem nyan, bak kaleng nyan, poh 4 malam ipoh lé gob, poh 3 malam ipoh lé gob. Geureubam, geureubum, geureubam, geureubum. Andai kata kulét leumo jih ipeugah haba, itanyong lé kulét leumo bak ureuëng poh, "Keupeue poh 3 malam neupoh lôn?" Geujaweueb lé ureuëng poh, "Sawo hai lempap hai." Buleuen puasa rupanya. Itanyong lom lé kulét leumo, "Teuma sawo keupeue neupoh lôn?" Geujaweueb lé ureuëng poh, "Ka meungon lom ngon tambo ma keuh." Aci ka meungon ngon Quran, pasti icom lé gob. Nyan, meunurot ngon udeb tanyoe. Tanyoe meunurot ngon. Udeb tanyoe nyoe teungku na konek, lagée semacam konek wifi. Bak HP droeneuh na aplikasi YouTube. Bak HP droeneuh na IG, Instagram. Bak HP droeneuh na Facebook. Nyan meunyoe hana pulsa jeuet neubuka? Siab neuteugon YouTube na gamba, ka keu gamba mantong, na video han teubuka. Droeneuh hana paket. Meunyoe droeneuh hana paket, syarat jih neujak bak wifi, neukheun bak ureuëng wifi. Ka pasoe kode siat keunoe. Sab neujok HP, pasoe kode, sab neuteugon. Blak iputa, neunonton laju pakon jeuet neubuka video karena ka konek keudeh. Konek bak ata gob. Meunyoe meunan jeuet buka, bak tanyoe dumpeue na. Bak tanyoe na mulia teungku, syarat konek bak gob. Contoh, droeneuh ureuëng inong mulia peue hana? Mulia ureuëng inong. Pakon mulia ureuëng inong? Bak ureuëng inong lam tuboh ureuëng inong na saboh teumpat nyang sangat luar biasa seperti sifatnya Allah. Allah mempunyai sifat Rahman dan Rahim. Meunyoe meunan bak ureuëng inong na, kan? Bak ureuëng inong na Rahim. Bak ureuëng agam na Rahim? Hana, nyang na Rahman. Ya kan? Meunyoe meunan bak ureuëng inong na Rahim. Karena rahim itu satu tempat yang mulia, maka setiap manusia semua pernah duduk di sana di rahim nyan. Tanyoe mandum na tapiôh bak rahim nyan. Maka ureuëng inong kamoe ureuëng agam mandum ureuëng sigohlom lahé lam rahim nyan tinggai. Watée lam rahim nyan peue tapajoh nyoe, apa makanan nyoe? Watée tanyoe lam rahim teungku, makanan tanyoe adalah menstruasi. Haid, haid mak teuh. Maka sidroe ureuëng inong watée mumé teudong haid. Watée teudong haid hana teubiet darah haid, pakon hana teubiet, rupanya itulah makanan kita selama kita berada di rahim. Padahai tanyoe sampai 9 buleuen hinan. Ya kan? 9 buleuen tanyoe lam kandungan ma teuh, hinan tapajoh ata nyan. Kop treb tapajoh. Meusi uroe nyoe ka lahé teungku, iteubiet hé mak teuh geupasoe lam glah geujok ék teuh. Geukheun lé mak, "Nyan aneuk nyoe lengkong." Atau geukheun bak ayah, "Ho neuh ayah, nyan pat hai espresso neuh." Hana soe ilham kan. Padahai mandum tanyoe pernah tapajoh ata nyan gu. Ya kan? Maka bak ureuëng inong na rahim, ureuëng inong nyoe sangat muli. Tapi pakon ureuëng inong nyoe dudoe hana mulia? Nan tukon hana mulia, karena konek droeneuh putôh. Kiban cara konek, ci konek droe bak ureuëng nyang mulia, pasti udeb droeneuh leubeh mulia. Ci deungoe ureuëng inong nyang hana mulia. Hai, neumita ngon nyang mulia. Soe ngon? Kon ngon bak Facebook, bukan ngon bak Instagram, bukan, kon ngon bak Twitter. Pucit ngon nyang neuéh sapat. Soe ngon? Lakoe. Ci mita lakoe nyang mulia. Nyan, na deungoe nyang gadih-gadih? Mita lakoe nyang muli, nyang ka lheueh meukawen, hana mulia lakoe. Ah, keu naseb neuh. Kiban neupeugah teuma? Ah, keu neupreh-preh maté nyan teuh laén mita. Ka. Neumita lakoe nyang mulia. Ci neukalon ureuëng inong kan, meunurot lakoe. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon toke. Ngon toke. Peue ta ikheun lé ureuëng peurumoh toke. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon polisi, peue ta ikheun lé ureuëng peurumoh polisi. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon bos, peue ta ikheun lé ureuëng peurumoh bos. Meunurot peurumoh mandum nyang ikheun kan? Peurumoh teuntra, peurumoh teuntra ngon tameukawen ngon geuchik, peurumoh geuchik, tameukawen, ci neumeukawen ngon pimpinan dayah, peue ta ikheun. Meukleh go. Pasti panggilan, peue ta umi? Umi adalah seorang ibu. Droeneuh jeuet keu peurumoh pimpinan dayah di gampông nyoe, ubena ureuëng gampông nyoe mandum ihôi keu droeneuh adalah ibu. Ibu adalah seorang wanita yang mulia. Maka jadilah seorang ibu, jangan jadi seorang perempuan. Na beda? Na beda? Perempuan, semua perempuan, tapi untuk menjadi seorang ibu lebih mulia daripada derajat perempuan. Ibu, maka itanyong lé ureuëng, "Siapa saya berbakti, ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Ummika, ummika, ibumu, ibumu, ibumu." Malah syurga, al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Syurga itu berada di bawah telapak kaki ibunya mulia. Maka di saat neumeukawen ngon pimpinan dayah, droeneuh ka ihôi ummi, ummi orang yang mulia. Tapi ci neumeukawen droeneuh ngon bos, droeneuh nyang ummi neumeukawen ngon bos. Tahôi teuk ummi bos. Eh, cocok? Pakon konek tidak pas, hana pas konek. Ya, konek beubeutôi. Maka tanyoe tasangkot-sangkot meunan geupeugah lé Allah Taala. Udeb tanyoe ngak mulia. Ka, nyoe lôn peugah nyoe lé enteuk cerita keupuwoe keu Nabi lom. Hai, silop Swallow padum yum di gampông droeneuh? 100 ribèe. Oh, 10, lôn pike 100. Meunyoe 100 ribèe yum Swallow, ukeue sira lôn jak, saboh moto lôn ba Swallow. Trok keunoe meukat. Tapeubloe 880 mantong kan? Tacok idéh 10, keunoe 80, ku tak jai péng tu. Cin deungoe. 10 ribèe silop Swallow, tapi silop Swallow nyan meunurot ureuëng sôk. Soe tukang sôk? Meunyoe nyang sôk nyan ureuëng mulia, Abon di sinan. Almarhum Abu tanyoe, atau Abu tanyoe, atau tapeugah jinoe Abu Lé Titi sôk, ya kan? Abu lé titi sôk silop Swallow, nyan meuhai yum silop nyan ku. Meuhai. Pakon? Geubeudôh Abu geujak u rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam Abu, neutamong Abu, neupiôh Abu." Geusuet silop, geutamong Abu. Kebetulan ujeuen dan sebagainya. Nyan pasti silop-silop icok lé ureuëng ipeutamong dalam. Meusi teungoh Abu geusuet silop, ci aki droeneuh cukôp kuto neujak neucok silop, neugilo silop Abu nyan. Beungéh ureuëng peuhan. Salah-salah kon beungéh teungku, bak muka nitumbok. Dan watée tapareksa ureuëng nyang tumbok nyan, hantom geuseumayang meusigoe lom. Hana geuseumayang, tapi tagilo silop abon, tagilo silop Abu, beungéh ureuëng, pakon trok bak silop beungéh. Mulia, pakon mulia silop nyan, ureuëng sôk mulia. Nyan neukalon. Tapi cibloe silop Swallow nyan sôk lé geutanyoe lé gampông nyoe. Hana pré gadôh i meuseujid. Sabe-sabe beurmasalah gadôh silop. Malah tatuléh bak silop nyan, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan nyai angkot. Nya kan? Nya kan? Ha, ci neukalon lom. Trok bak polpen. Polpen. Nyan meunyoe polpen nyan yum 5000 rupiah. Geupeuduek bak balum abon. Hinoe pih kheun balum peukéh. Ah, kamoe idéh gantong kheun. Siap tapeuduek hinoe. Nyan geupeuduek. Geujak sidroe ureuëng, geukheun lé abon keunoe neujak. Hai. Neutuléh siat pulan lumbôi-lumbôi HP si pulen, neutuléh siat. Sab geucok polpen. Ureuëng cok polpen nyan kiban cara geucok? Pasti meunoe geucok, eh? Geucok polpen lheueh geutuléh. Watée geupulang polpen kiban? Nyan pat abon. Ya, geutikui geupeuduek polpen. Nyan polpen nyoe nyang 5000 meuhai yum. Tapi ci polpen nyoe ata ureuëng po toko teungku. Atau ata ureuëng po keudè teungku. Neubi polpen siat. Ya, siap tatuléh, lheueh tatuléh takheun. Hai, empat polpen, katiek aju. Nyang meunoe tatiek. Oh, cok. Ya kan? Hana yum polpen nyan, rupanya nyang pakai hana mulia. Ya kan? Neu contoh lom, kok jai contoh ngu. Ipat lam moto hana habéh lôn peutrön contoh. Ka. Keunoe neu. Nyoe nyang na bak ulée kamoe agam nyoe puta takheun, ni kamoe tupi meukheun, inoe puta ikheun. Kupiah atau peci. Ha, neu peci nyoe. Nyoe peci nyoe padum yum mo. Nyoe peci nyoe abéh meuhai yum 35, 40, 50 ribée nyang jeuet. 50 ribée peci nyang na bak ulée nyoe, nyoe juga tergantung soe tukang sôk. Meusi nyang sôk nyan Abu Seulimum, Abon Seulimum. Nyang sôk nyan Abu Lé Titi. Nyang sôk nyan nyang pat abon bak dayah geutanyoe inan. Atau abon bak dayah nyoe. Siap teungoh geuseumeubeuet geupeuduek topi peci keu. Neujeuet lingkeue meunan ateueh peci. Neujeuet. Ha. Han tajeuet. Geupeuduek peci keu teungku salah-salah tanyoe 2 meter pih tawét noe. Peu keu peci ya neuh, peu keu ureuëng sôk peci ya neuh? Keu ureuëng sôk, rupanya peci-peci meuyum gara-gara ureuëng sôk. Tapi ci sôk lé ureuëng gampông, pluek tapeuduek bak ulée, taduek lam keudè, tanonton bola poh 3 malam. Itamong ngon meusigoe ngon peci bak ulée ikhôb. Bam ikhôb. Nyang gura lheueh ikhôb meunoe, bam ikhôb, iputa takue itanyong, "Na chip dua neuk?" Nya kan? Meunurot ureuëng, meunyoe meunan tapuwoe bak thot. Rupanya Nabi geutanyoe mulia, maka geupeumulialah lé Allah apapun yang menyangkut dengan, nyang keunan woe cerita. Setiap yang menyangkut dengan Nabi Allah muliakan, termasuk geupeumulia lé Allah uroe lahé Nabi. Ban saboh donya ureuëng iperingati hari lahir Nabi. Adapun nyang laén na iperingati lé ureuëng. Na tom neudeungoe daerah droeneuh ipeugét mulod kon mulod Nabi Muhammad. Tatanyong peue cit mulod, mulod Abu Lahab. Nah, hana, pakon han tapeugét mulod Abu Lahab? Karena Abu Lahab bukan orang mulia. Nyan, Pakon hantom peureunah tapeugét Maulud Abu Jahal? Karena bukan orang mulia. Pakon ureuëng-ureuëng laén tidak pernah kita peringati maulidnya? Di Indonesia, presiden kita Jokowi, na tom pernah tapeugét Maulud Jokowi? Hana, karena ada orang yang mengatakan bahwa tidak mulia walau seorang presiden. Tapi Nabi Muhammad mulia. Maka uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé Nabi. Keu soe? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad, kan uroe lahé nyang paleng mulia. Peue cit? Isra dan Mi'raj. Kenapa? Nabi neukalon Allah ngon mata ulée watée neuék Isra Mi'raj, neuék u langét, sehingga Nabi berjumpa dengan Allah di satu tempat nyang hana tatupat peugah lé pih geutanyoe. Meureumpok ngon Allah, melihat Allah dengan mata ulée, maka itulah hari spesial buat Nabi, nyan nyang luar biasa. Keu geutanyoe, geutanyoe hantom pernah takalon Allah, maka uroe nyang paleng mulia adalah uroe lahé Nabi. Na ureuëng tanyong, "Teungku, ngon Lailatul Qadar soe göt, Teungku?" "Göt lahé Nabi." "Pakon, Teungku, Lailatul Qadar kan treun malaikat, dak lahé Nabi hana treun malaikat?" Soh langét treun malaikat. Ubena malaikat nyang ada di langét, soh langét, geutreun mandum geupeumulia Nabi ta. Watée lahé Nabi tanyoe lôn peugah beuôk mantong ceurita, Teungku. Lahé Nabi tanyoe seungab donya nyoe hana meusu meusineuk binatang. Meusaboh binatang hana meusu watée lahé na. Beda ngon lahé tanyoe kan? Lahé tanyoe kon saboh gampông, saboh rumoh karu lé. Nyang peurtama, mak teuh watée keuneuk peulahé tanyoe geumoe. Aduh. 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 Teungoh geumoe-moe nyan, rupanya gobnyan na mak tuan di sampéng. Geugusu-gusu lé mak tuan. "Bék kamoe lé aneuk na. Kamoe rateb aneuk. Bék kamoe, kiban tapeugah teuma." Gobnyan pih geumoe. Ka dua ureuëng moe. Nyang gura na geujak mak bidan. Geukheun lé mak bidan lom, "Hai, bék moe mandum, ilôn hana kukeureuja." Gobnyan pih geumoe lom. Watée keuneuk lahé, rupanya malam. Malam ijak burông, burông-burông imoe. Rab mandum moe. Tapi lahé Nabi meusaboh binatang hana meusu, Teungku, seungab lahé Nabi. Watée lahé Nabi, cit Teungku lop kitab Majlisus Saniyah. Nyoe payah peugah nan kitab teuh bak lam dayah. Meusi sangkira i luwa dayah hana kupeugah nan. Nyoe lam dayah kupeugah, bék sang-sang meuhi bangai that lôn na. Pajan cit taneuk peumbong droe teuh. Tapi-tapi dayah teuh. Tapeumbong droe bak gob, hana teupat embong nyan. Ka, ci neueu lam kitab Majlisus Saniyah, lahé Nabi tanyoe kon teucrueb lahé. Jaroe bak tanoh bandua blaih teuôt-teuôt lagée ureuëng seumayang, posisi lagée ureuëng sujud lam seumayang. Ahli nyan ulée meutangah u langét. Watée meutangah nyan teuhah babah, iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn." Pakon lahé Nabi tanyoe teucrueb? Andai kata lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Nyan, teucrueb lahé Nabi tanyoe. Kembali kepada kitab Barzanji. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Neumeudeuh Asiah neumat Nabi tanyoe geubeuet. Watée geubeuet han teubeuet. Meukeumat, geubeuet-beuet nan teubeuet han. Neukheun lé Aminah, "Asiah, bék meunan tacok sinyak lôn nyoe, pat ija sawak lôn, na ija sawak biru siôn." Neukheun, "Nyang ija nyoe tabalot aneuk lôn," barô geubalot, barô teubeuet Nabi tanyoe. Pakon watée geubeuet han teubeuet? Andai kata watée geubeuet teubeuet, deuh cit keumaluan, cerita tetap sama. Maka di saat Nabi tanyoe geubalot, barô teubeuet. Ban teubeuet siap geukalon muka. Masya Allah, putéh cukup lagak Nabi tanyoe, meusineuk darah tan. Maka takheun lé geutanyoe watée tabaca Lamyah Talim. Nyang wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masa na. Yoh wiladah tan meuligan, artinya di saat lahé hana meulabô darah Nabi tanyoe. Nyan, itanyoe na nyang gadôh lam darah. Teugeu lé mak tuan, lahé ka lahé, tapi hana meuho. Geukheun bak ayah, "Tapeuék ie aneuk miet ka lahé, tapi hana kutuho," geuthat jai darah. Geupeugah lom, "Nyoe kon darah biasa lé, ka iteubiet darah batée. Nyang siat teuk darah kayée lom." Peuék ié keunoe. Geucok ié saboh tima lé ayah geupeuék, geukheun lé mak bidan, han jeuet saboh tima, le that darah. Mangkiban cit, tanyoe peuék. Teuh lheueh geusiram-siram, teuma aneuk miet ubé kaca aqua lé. Rupanya aneuk miet meukarat, ineuk meu'en chip. Ayah nyang geu'en chip. Rupanya ya aneuk pih meukarat cit, ineuk meu'en chip lé. Nyan lahé Nabi Teungku seungab donya nyoe. Panyang ceurita meunyoe tapeugah Teungku, sampoe Nabi geutanyoe geubaplueng-baplueng lé malaikat, geuba u laôt, geuba lauteun, panyang ceurita bèk tapeugah nyan. Nyang lôn keumeung peugah, karena mulia Nabi tanyoe lahé, karena mulia Nabi geutanyoe, maka geupeumulialah apa yang menyangkut dengan, maka mulia. Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe lôn atô lom bak seut. Nyang peurtama uroe lahé Nabi. Nyang keudua, uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah Lailatul, sabab Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Nyan keuh malam nyang paleng gèt lam donya nyoe. Óh lheueh Lailatul Qadar, toh malam nyang paleng mulia lam donya nyoe, teumasok Nisfu Sya'ban. Malam Nisfu Sya'ban, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billahi syai'an. Allah geupeuamphon ubena desya umat Muhammad nyang tidak syirik kepada Allah, keucuali na padum-padum boh golongan manusia nyang han geutueng doa malam nyan. Nyan, buka. Meunyoe meunan malam nyang paleng gèt Nisfu Sya'ban. Óh lheueh Nisfu Sya'ban, toh malam nyang paleng mulia lam donya nyoe, barô malam Asyura, 10 Muharram. Asyura bahasa Arab, asyaratun 10. Na jeuet bahasa Arab. Meubacut han jeuet na. Beujeuet meubeuôk engko. Itanyoe tajak bak dayah, kamoe jak bak dayah jameun, dayah-dayah model lagèe dayah nyoe tanyoe. Kon dayah modern, peue kheun takheun salafiyah kheun tanyoe, dayah jameun. Jadi watèe trok bak dayah lagèe nyoe kon dayah modern, geupeurunoe bahasa Arab nyang keu bak zamon. Meurunoe bahasa Arab bak zamon. Jadi meurunoe bahasa Arab bak zamon meunoe jih Teungku. Wahidun, satu. Isnani, dua. Salasatun, tiga. Sampai asyaratun, 10. Dari 10 nyan igrôp. Isyruna, 20. 11 hana tameurunoe tanyoe. Ah, sabab bak tapike meunoe, enteuk jeuet keu bak isim adat murakab. Ihda asyara, tinggai sambong-sambong keunan. Igrôp bak tameurunoe. Isyruna, 10. Asyaratun, 10. Isyruna, 20. Salasuna, 30. Sampai enteuk mi'atun, 100. Igrôp lom. Mi'atani, 200. Ka igrôp keudeh. Alheuh nyan sampai enteuk alfun, 1000. Alfani, 2000. Nyan abéh ju ulufun. Jadi ulufun nyan kon hamil pertama ngku. Ulufun beberapa ribu. Nyang aneh watèe tameurunoe, igrôp cit dari phon kan ka igrôp. Wahidun, sebenarnya dalam urutan huruf nomor na yang terkecil daripada satu, leubeh ubit daripada sa na. Utak nol. Nyoe nol nyoe na tam tameurunoe tanyoe bak dayah. Hana, sabab wahidun satu ju. Nol hana tatu'oh kheun. Nyoe keuh nyang meuramah lôn ya Arab tiga. Teuh lôn jak haji. Keubeutulan alhamdulillah malam nyoe meureumpok ngon lôn cukôp trép, uroe jih pernah kamoe meureumpok di Madinah meureumpok. Keubeutulan malam nyoe troh geuh nyan lom keunoe. Nyoe pat na Teungku Haji Wawan. Ho geuduek tanyoe. Ipai dalam dah. Pai. Ya, nyan ka jeuet keu abang lôn tuan ku. Ya, ka jeuet keu syedara. Geuh nyan i Meulaboh tinggai. I Meulaboh deh. Ya, teuh lôn jak-jak Meulaboh lôn éh bak geuh nyan biasa. Nyoe malam nyoe ka trok keunoe, trok keunoe geujak seutôt lôn. That geuh akai geuh nyan. Aléh lôn seutôt geuh nyan, aléh geuh nyan seutôt lôn. Pokok jih ka meureumpok, bak dayah lom meureumpok. Ideh ya Arab di Madinah, bak pintoe Masjid Nabawi meureumpok. Nyoe malam nyoe i dayah, gèt that pertemuan kamoe. Nyang sigoe teuk lheuh pat meureumpok lé Padang Maca sigoe teuk. Meulakèe bak Allah beumeunan beumeureumpok. Ha, kon lôn peuglah geuh nyan, geuh nyan teuk peuglah lôn ya akhirat. Lôn meulakèe bak geuh nyan. Teuh geuh nyan soe, nyang pat Teungku Haji nyoe, nyoe, oh, urusan geuh nyan. Ka jeuet deungoe. Rupanya nunggu. Watée lôn tuan éh bak hotel di Arab, bak hotel di Arab, tajak peugah nyoe inoe gampông, pada jipeugah bak hotel tadi. Malée teuh. Di Arab mandum bak hotel teuh, bak idéh hana balée ngku. Hana dayah di Arab. Dam déh jih éh bak dayah, hana dayah di Arab. Artinya warong-warong kupi hana cit dayah. Di Arab hana. Hotel mandum, mandum hotel. Rupanya lôn watée nyan bak tingkat 13 biasalah lôn tuan éh. Rupanya nomor hotel nyan 075. 075. Keubeutulan paih woe di Masjidil Haram, lheueh woe-woe nyan ngon keu ka pisah-pisah di masjid. Aneuk gunci bilék lôn nyan, aneuk gunci hotel lôn iba lé ngon. Lôn jak lôn jak meurumpok resepsionis penjaga hotel. Lôn jak lôn peugah bak penjaga hotel, "Miftah, Miftah, gunci, gunci," lôn peugah. Itanyong teuk leumbôi bak lôn, "Padum leumbôi?" Leumbôi 075, meunyoe tujoh sab'ah, limong khamsah, ka jeuet takheun sab'ah khamsah, tujoh limong. Tapi bak nol hana tu'oh kheun. Meumumang teuk, kiban cara kheun nol, sabab tanyoe hana tameurunoe bak dayah jameun. Ka lôn dong hinan, itanyong leumbôi, padum leumbôi, kiban cara? Lôn peugah teuk bak jaroe meunoe bak ureuëng hotel nyang bak resepsionis. Hai, hai, lôn peubulat. Hai, lôn peubulat, sab'ah khamsah lôn peugah. Icok teuk leumbôi, ijok leumbôi gunci, 575. Sebenarnya nyang lôn lakée bak jih 075, tapi ijok keu lôn 575. Meupikeran lôn, kok 575 ijok? Rupanya bahasa Arab meunyoe bulat limong. Ya kan? Bahasa Arab kan bulat limong, eh? Aci neueu angka 10 bahasa Arab. Angka sa, alèh nyan peue? Titik. Titik kiban taneuk peugah, meukan teuculok lam mata jih. Hai nol kan titik. Maka hana mungken tapeugah. Sab'ah khamsah. Ka mumang kiban cara. Rupanya lôn peugah teuk na polpen lôn tuan tuléh, ikhém awak Arab nyan ipeugah bak lôn, "Zero, zero." Teuingat lôn nyoe kon bahasa Arab, pasti bahasa Inggris. Lôn seuôt, "Yes." Icok teuk leumbôi, 575, barô beutôi. Imat lôn bak jaroe, iba lôn bak lift. Watée iteugon teuk lift lé jih, sab ék u ateueh keudeh. Teungoh dalam lift nyan ikalon ateueh lôn sabe ikhém awak Arab nyan. Raya panyang ureuëng, itanyong bak lôn, "Man ismuk?" Ya, itanyong, "Siapa nama anda?" Basa tanyoe. Lôn jaweueb lé lôn, "Abdul Wahid bin Abdul Wahab." Hai cit nyan nan kui lôn. Watée lôn jaweueb Abdul Wahid bin Abdul Wahab, ipéh-péh bak bahô lôn, ikheun, "Taib, taib, taib." Lôn peugah, "Kon Taib, Wahid." Artinya meunoe ikheun, "Bagus, bagus, bagus," ya kan? "Taib, bagus," ikheun kan? Ya, ikheun bak lôn, "Ismuka ka ismun Nabi." Nyan bangga lôn. Nan droeneuh lagée nan Nabi. Na Wahid nan Nabi peue hana? Cilop Dalail Khairat. Wahidun sallallahu alaihi wasallam, na kan? Lam Quran na Abdul Wahid peue hana? Ilahukum ilahu wa, bak ayat kursi. Abdul Somad na lam Quran peue hana? Na, pat bak penutup Quran, bak penutup Quran. Qul huwallahu ahad, Allahus. Soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Tapi meunoe bék salah. Hai. Lôn tanyong bak droeneuh, Nabi Adam ngon Nabi Muhammad soe awai? Awai Nabi Adam, tapi soe mulia? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nyang awai peue nyang akhé? Nyang akhé. Abdul Wahid awai, Abdul Somad akhé. Soe leubeh mulia? Nyang keunan teulah lé tatanyong. Bukai lé. Rupanya ipeugah bak lôn, "Ismuka ka ismun Nabi." Nya, héh lôn khém. Itanyong bak lôn, "Kam ismun Nabi?" Nyan padum boh nan Nabi nyang karab meuramah lam lôn. Lôn kheun bak jih Muhammad, Ahmad, Hasyir, Aqib, Abu Qasim, Miftahul Jannah, watée lôn atô-atô nyan, ikheun lom, "Taib, taib, taib." Lôn peugah kon taib, wahé. Lôn tanyong bak jih, lôn tanyong bak awaknyan, "Man ismuk?" Lôn tanyong bak jih. Ipeuleumah teuk bak lôn, Teungku, meutuléh bak bajée, "Muhammad Tahir." Muhammad Tahir nan. Ureuëng kôb ganteng, Muhammad Tahir nan. Lôn péh bak bahô, "Oh, Bang Tahir gob." Ijih pat na iteupeue nyan, iteupeue jih. Watée trok bak kama lôn, bak bilék lôn, ibuka gunci, ikheun bak lôn, "Tafadhal, tadkhul," ipeugah. Lôn peugah, "Na'am. Syukran katsira. Jazakumullahu khair. Ila liqa, ma'as salamah." "Afwa, afwa," ipeugah bak lôn. "Sama-sama." Kaki beudôh ijak aju, lôn tôb ju pintoe bagah-bagah, Teungku. Meunan ka jiôh jih, lôn buka lom pintoe, barô lôn teubiet lom. Lôn tôb pintoe bagah-bagah, kutakot idong hinan panyang lé peugah haba, ilôn hanjeuet kulée, Teungku. Ilôn éh nan sagai jeuet ku. Bukai lé, nyang lôn keumeung peugah, puta cerita droeneuh ka hana teupeue lé kan. Pasti hana teupeue lé, éh na ka cerita lôn hana teupeue. Soe nyang na tuho, éh na cerita lôn, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2,5 juta. Kutakot na ureuëng teuingat untuk meuramah lôn. Teungoh lôn cerita malam yang mulia setelah lahé Nabi, Lailatul Qadar, Nisfu Sya'ban, ternyata malam yang mulia juga Asyura. Puta Asyura? 10 Muharram. Bak uroe keu-10 daripada buleuen, pajan Muharram, le Rabiul Akhir, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah, le raya haji keudeh, Muharram, tahun baru Islam. Jadi, bak 10 Muharram itu juga hari yang paling mulia. Le peristiwa-peristiwa yang dahsyat terjadi pada 10 Muharram. Teungku lop kitab I'anatut Talibin ci kalon ilikot bak Asyura tu, ci kalon puta keulebihan. Alladzi taballahu fihi ala Adam yauma Asyura. Geutueng taubat Nabi Adam 10 Muharram. Wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui 10 Muharram. Akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai geuh 10 Muharram. Akhraja Yunus min batnil hawat, teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkôt 10 Muharram. Kasyafad darri an Ayub, geupeupuléh peunyakét Nabi Ayub 10 Muharram. Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan, geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét keupeuet 10 Muharram. Wa rafa'a fihi Isa, geuangkat Nabi Isa 10 Muharram. Alheuh nyan u'tiyallahu milka li Sulaiman, geubri keurajeuen keu Nabi Sulaiman 10 Muharram. Ghufira li Daud zambihi, geupeuamphon desya Nabi Daud 10 Muharram. Khalaqallahu fihid dunya, geupeugét donya nyoe 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama, awai that itreun ujeuen dari langét keunoe bumoe 10 Muharram. Jadi khalaqallahu Jibril, 10 Muharram geupeugét Jibril. Alheuh nyan khalaqallahu lauh wal qalam wal aras, geupeugét lauh, kalam dan aras semuanya. Le that peristiwa yang dahsyat terjadi di 10 Muharram. Falaqallahul bahra li Bani Israil, geuplah laôt keu Bani Israil 10 Muharram. Le that peristiwa 10 Muharram. Meunyoe meunan malam yang paling mulia di dunia nyoe termasuk 10 Muharram. Yang terakhir, malam yang paling mulia lam donya nyoe termasuk malam Jumat. Maka geutanyoe geuyue beuleu ibadat malam Jumat. Pakon geuyue beuleu ibadat malam Jumat? Rupanya dalam kitab tasawuf dijelaskan, kiamat donya uroe Jumat. Kiamat donya uroe Jumat. Singoh peue uroe? Senin, Selasa, Rabu, Hameh. Angkeu lhèe uroe teuk, wék-wék ju. Cén-cén ju, ka eu keumah ma keuhan. Kiamat donya uroe Jumat. Tapi hana geupeugah peue Jumat ukeue, peue Jumat lusa, peue 2021, peue 2022, hana geupeugah. Tapi kiamat uroe Jumat. Maka geupeugah lam kitab tasawuf, setiap malam Jumat donya nyoe teungku keuot ibasa Aceh. Yo jiteumakot, laôt-laôt yo, gunong-gunong mandum yo, pakon yo ikeue kiamat uroe, ternyata donya nyoe yo ikeue kiamat. Kon tanyoe mantong, donya yo ikeue kiamat. Nyang na seunang até keu malam Jumat, nyang keu model-model tanyoe. Sai tanyong bak gob peue malam, malam nyoe, Hameh, malam singoh Jumat. Yes! Nyan awak kheun yeh nyan hana jeulaih jih. Nyan meunyoe jeuet tabuka ulée, tapareksa lam ulée geuh, salah-salah kon utak lam ulée, iluwa kolor lam ulée. Ka, meunyoe meunan tapuwoe bak sot, malam nyang paleng mulia lam donya nyoe nyang peurtama adalah malam lahé, uroe lahé Nabi. Maka wajar that geutanyoe taperingati uroe nyang paleng mulia. Nabi geujanji lé Allah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah. Keujeuet ikheun lé ureuëng kheun meunoe ikheun. Sangkira hana Rasul Mustafa keubiet han geupeuna alam semesta. Sangkira hana Tuhan neupeuna sidroe Nabi Mustafa, aras ngon kurusi hana dum sigala, langét deungon bumoe geutanyoe pih hana. Ya Maulana. Pokok jih lagée nyan lah, hai dah pokoknya ni. Hai lôn meutuléh ka tiep-tiep malam lah, meude keunoe ambo cit biu. Ka, meunyoe meunan sangkira hana Nabi geutanyoe, sungguh mandum hana, maka paleng mulia ngon wab lahé Nabi Muhammad. Ka, ci neueu. Nabi Muhammad karena Nabi tanyoe mulia, apapun yang menyangkut dengan Nabi mandum geupeumulia. Ôk Nabi Teungku, ôk-ôk mulia, maka sampai uroe nyoe mantong ikeubah ôk Nabi di museum. Darah Nabi, darah mulia, ié babah Nabi mulia, éh Nabi, teumpat éh Nabi mulia, bajée Nabi mulia, peudeueng Nabi mulia, silop Nabi mulia, haba Nabi mulia, trok bak im Nabi mulia, iek Nabi mulia, ék Nabi mulia, iek ngon ék mulia peue nyang lom? Na payah peugah laén. Iek Nabi, ék Nabi mulia, pakon? Ci neueu takheun sabe bak lam Yah Talem sifeuet Nabi. Neutoh iek ék beukasan that, meunan taulan tapeucaya. Neutoh iek ngon ék hana beukas. Pakon hana beukas? Karena watée geutoh iek Nabi, iuet lé bumoe, hu, iuet. Geutoh ék Nabi, syuap, iuet, jiteugom lé bumoe. Keupeue? Bék tinggai ék Nabi. Bék sampai lheueh geutoh ék Nabi lewat ureuëng likot, itanyong lé ureuëng likot, "Teupoh ék, ék Nabi?" Maka ék-ék iuet lé, nyan ék Nabi teugom lé bumoe, ék tanyoe Teungku manok ék. Bai jak manok ikalon lé manok han keumah. Item kireuh ék leumo ngon kireuh ék tanyoe manok. Nyang gura lewat asée, tapeutaba keu asée, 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 hai. Ikheun lé asée, han keumah bang, khieng ék keu nyang ék kée. Nyan ban mulia Nabi Muhammad. Mulia Nabi Muhammad. Iek ngon ék mulia, teuma na payah peugah laén. Laén na payah peugah. Ha, meuhan na payah peugah, na woe ju. Hai, peue tapeugah malom, trok bak iek ngon ék ka mulia, peue tapeugah lom. Peue taneuk peugah lom. Darah Nabi, darah-darah mulia. Darah Nabi mulia. Hai. Bak saboh watée Nabi geutanyoe Teungku geubeukam. Ibu tahu beukam? Neukalon bak media sosial beukam. Jameun beukam nyan Teungku ureuëng-ureuëng awai geubeukam. Cara beukam nyan awai meunoe cara geubeukam. Geuyue jak sidroe ureuëng geuyue éh geuyue crup. Geucok keureutah, geucok aneuk batée, geubalot-balot aneuk keureutah nyan, siap meunoe geubalot nyan, geukam lagée nyoe. Nah, aneuk batée inoe geucok Teungku geupeuduek ateueh rueng atawa geucok bak péng, geuikat péng, péng ting jameun, siap geupeuduek ateueh bak rueng. Nah, geuatoe-atoe geutot teuk, geucok kèh geutot. Geutot geupeuduek bak rueng, alèh geucok glah, bum, geukhôb. Rupanya ka maté apui, meuseudot teuk, itarek lé asap, mirah hitam badan. Geucok jarôm geucôb, iteubiet darah. Nyan ban darah geutarek, iseudot darah nyan. Nyan ban beukam. Keupeue geubeukam? Supaya bék keunong darah tinggi. Ureuëng nyang seuréng sakét ulée geubeukam bak ulée, jameun geupeuteubiet darah, itam iteubiet darah nyan, ya kan? Ha. Jadi rupanya untuk peuteubiet darah. Ureuëng nyang na di gampông tanyoe jameun nyoe, awai gampông nyoe, yoh galom tingat droeneuh dan watée nyan galom tingat lôn, na tingat neuh. Ureuëng nyang na lam gampông nyoe jameun, gampông nyoe paya, dum nyoe paya mandum teungku hinoe blang paya. Sampai keunoe lam, mantong tajak keunan lam Rabo. Lam Rabo memang lauteun that lam paya. Na bak Rabo sampai geuboh nan lam Rabo, ya. Na lheueh peue-peue lam lom keunan. Ka, rupanya jameun hana keunong darah tinggi, karena ureuëng gampông nyoe jameun hana lom geukeureuja peugawée neugri. Galom geukeureuja bak kantô, galom geumeukat bak keudée, buet geujak u blang. Watée geujak u blang teungku, di blang nyan ikab lé pacat. Kôb jai pacat. Pacat nyan hana teutuoh meupeugét, pih teuwoe lam lungkiek aneuk aki, ka ikab lé pacat, ka rô darah, bak boh beutéh rô darah. Sehingga watée geujak u blang geusok lah sipatu pacok. Watée geusok sipatu pacok, bék ikab bak aki, tapi teunyata trok u rumoh ban rhot pacat lam geuti ikab. Sehingga geujak singoh geujaga lom geusok sipatu pacok, geupakek bajée beukeutat bacut geutiek, bék ikab lé lam geutiek, ban geusut siluweue, paih bak binéh nyan ikab. Artinya paih bak binéh pusat. Iron ho tingat. Ini hana saban tingat dua tu. Nyang keujeuet ulama nyoe mantong na khilafiah meuteuyong sabe keudroe-droe dah hampah nyang teumeuki. Ilong kan lôn peugah bak binéh pusat, iron ka laén tingat. Ka? Hana ikab lé pacat, ikab lé lintah. Ubé-bé raya lintah jameun teugeujak lam paya, ikab lé lintah. Rupanya lintah pacat ipiep darah kuto nyang na bak tayong. Sabe-sabe tiep uroe geujak u blang sabe ipiep darah, rat na keunong darah tinggi cit darah rendah geuh nyan. Geujaga pacat, geujaga lintah bék ikab, geuwoe u rumoh ikab lé jamok. Geutajai jamok. Geupeugét keuleumbu, geubloe keuleumbu, geutot ubak jamok, bék ikab lé jamok. Rupanya geuéh bak kaso, ikab lé pijét. Pokok jih kab-kab lah. Maka hana keunong darah tinggi, darah cit rendah, tapi han sép darah. Tapi teunyata ureuëng gampông nyoe uroe nyoe teungku kareuna ka kaya, pacat hantom ikab, lintah hantom ikab, jamok hantom ikab, pijét hantom ikab, geupajoh mangat-mangat, malah kadang gobnyan cit seuréng geukab gob. Meukeunong teuk darah tinggi. Watée keunong darah tinggi, akhirnya sampai stroke. Nyan neukalon. Rupanya ureuëng awai, maka uroe nyoe teungku sampai trok di Medan nyan. Meunyoe neujak u Medan na terapi lintah. Atau neu bak media sosial terapi lintah. Jadi terapi lintah teungku ijak meusti tanyoe lheueh tasuet bajée, icok jarom, icop bak rueng tanyoe ngon ka iteubiet darah. Icok lintah ipeukab teungku. Ipiep lé lintah nyan, ipeuduek lintah trok meulimong boh, nam boh. Ladôm na nyang bak muka, ladôm bak ulée. Watée ka troe ipiep lé lintah, rhot lintah nyan. Tatanyong bak ureuëng nyang peukab nyan, "Berapa?" "300.000, Pak." 300.000 ikab lé lintah. Jameun tanyoe di gampông tanyoe lheueh ikab lé lintah, bup rhot lintah tatanyong, "Berapa bayar?" Iseuôt lé lintah, "Gratis, Bang, besok balik lagi." Nya kan? Nyan. Maka Nabi geubeukam. Jadi bak saboh watée, Nabi lheueh neubeukam neucok darah Nabi neupasoe lam kaca, dak basa tanyoe lam plôk lagée nyoe lah. Geuhôi sahabat sidroe, "Keunoe jak lé." "Ada apa ya Rasul?" "Hai, nyoe pat kacok darah nyoe kasom siat. Kasom darah nyoe bék na ureuëng kalon." Geukheun lé Nabi, "Bék na ureuëng nyang kalon." "Siap ya Rasulullah." Geucok ju darah Nabi lé ureuëng nyan meugeuba plueng teuk. Geuba plueng geujak som, watée geuneuk som tinggai geuh, meunyoe kusom hinoe geu-eu likot, na ureuëng kalon kadang. Pat cit tasom han pat, geusom lé idéh. Rupanya hék geusom-som sabe tinggai geuh na ureuëng kalon. Teungoh geumat-mat darah Nabi tinggai geuh. Nabi peureunah neukheun, "Soe mantong darah lôn?" kheun Nabi. Jumlah seudeukah. Pike peue kayue treun lom idong, that ya kunyan sagai. nyoe lé pengumuman teukadang dua. Jumlah seudeukah droeneuh mandum malam nyoe 5.105.500 rupiah. Nyoe nyang 500 nyoe teupo péng. Nyoe meupikeran cit nyoe. Nyoe peue péng manusia, peue kon nyoe. Kadang na makhluk laén nyoe. Masa 500 rupiah, ék lagot péng 500 lé. Nyoe peue péng aneuk miet, peue ata ma aneuk miet. Oh, meulah pokok jih dinan. Ka, oh ka, ka trok ceurita, reuloh ceurita-ceurita gob gara-gara péng 500. 500 nyoe cit anjeuk keubuet, oh. Gara-gara jih reuloh dakwah nyoe. Ka, hai, Nabi pernah neukheun, neukheun lé Nabi, hai, soe mantong darah lôn, kheun Nabi, meujampu ngon darah ureuëng nyan, ureuëng nyan geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Rupanya ureuëng nyan na darah Nabi bak jaroe geuh. Tinggai geuh. Nabi pernah neupeugah, bila darah lôn, kheun Nabi, meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka. Nyoe darah Nabi bak jaroe lôn. Meunyoe darah nyoe lôn jieb lé lôn, teuntée darah nyoe meujampu, darah Nabi nyoe akan meujampu ngon darah lôn. Meunyoe darah lôn ka meujampu ngon darah Nabi, lôn han ipajoh lé apui nuraka. Geucok darah Nabi, plak geujieb. Meunyoe hana teupeugah ceurita nyan, han teumeung jai. Rupanya lheueh geujieb. Watée lheueh geujieb darah Nabi, geucok plôk-plôk geuboh, geugisa lom bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusom?" "Ka, ya Rasul." "Aman?" "Aman, ya Rasul." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." Geukheun lé Nabi, "Man kiban neupeugét?" "Lôn jieb, ya Rasul." "Keupeue tajieb?" "Teuingat lôn, ya Rasul, neupeugah lé droeneuh, bila darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka. Meunyoe meunan darah droeneuh ka lôn jieb, ka meujampu ngon darah lôn. Kiban teuma lôn, ya Rasul?" "Hai peue kiban lagée teupeugah nyan ju. Mulai saát nyoe, detik nyoe, gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nura." Neueu trok bak darah Nabi mulia. Nyang keujeuet droeneuh watée neuwoe eunteuk bék salah-salah jieb, bék kaya nak jieb darah lakoe neuh. Lakoe droeneuh cit ban lheueh keunong sabu-sabu neujieb, ipereksa polisi mandum payah neulôb lam peunjara. Beugét-gét, ya, meunan. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, jadi Nabi tanyoe mandum mulia. Silop Nabi, trok bak silop mulia. Nyoe bék lôn peugah habéh nyoe dak boh. Silop Nabi mulia. Nabi Musa bak saboh watée neutamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Na teupat mi Palestina? Hana? Palestina lewat Blang Bintang nan bék. Wék uneun, bék wék wie. Pokok jih neuék ju jalan tol nyan teumbôh Sigli. Rupanya Nabi Musa bak saboh watée, Teungku, neutamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Watée Nabi Musa neutamong lam masjid, neubeuet gaki, neuneuk tamong lam masjid, bak gaki Nabi Musa na silop. Silop. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa!" Sabab Nabi Musa, Allah geupeugah haba ngon Nabi Musa bisa berbicara langsung dengan Allah. Keu dalil bak tameurunoe bak iktikeuet imong plôk. Bak dali, "Wa kallamallahu Musa taklima." Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Dalil ki, ubu dalil kidam. Hai, kaca aqua bak jaroe. Dalil ka, nyang baru beutôi. Nyang sot-sot awak dayah sot. Dalil kidam. Wah, meuteupeuduai. Beungop kupiah, teupeudu. Ka hék, ka beuet, wa kallamallahu Musa, dalil kidam ni ka. Ka. Rupanya Nabi Musa peugah haba ngon Allah, tapi hana deuh kalon Allah. Beda ngon Nabi Muhammad. Nabi Muhammad langsung kalon Allah. Jadi, meunyoe taboh bandingan, Teungku, saban lagée HP jameun ngon HP lawét nyoe. HP jameun, HP ten-ten, kon deuh su sagai han deuh ureuëng. Watée tapeugah haba, tring, telepon lé gob tacok dah dudoe bak punyueng. Jaroe tunyok-tunyok siblah. Oh, kajak aju, nyam nyoe kajak dak nan. Oh, bék keunan. Kawét keudeh. Pane dih kalon. Nyang deuh kon su sagai, tapi lawét nyoe kana video call. Ya, siap deuh jih, deuh tanyoe. Ya, meunan jeuet tanyong-tanyong lagi ngapain. Isoe lé aneuk inong, lagi bobo. Oh. Abang lagi ngapain? Lagi toh ék. Bukai lé bèk panyang raden. Trok bak toh ék peugah bak gob. Aneuk agam jipeugah bak aneuk inong, "Jangan lupa makan, nanti sakit." Meuthon teuingat. Meuthon teuingat, jangan lupa makan. Tapi rumoh na nyang tukang cari makan, meusigoe tan teuingat teuh. Ayah geutanyoe tukang bi bu keu geutanyoe. Nyan hana teuingat teuh, tapi nyang teuingat keu ureueng tanyoe, "Sudah makan?" Tantang cit péng jih jok jak peubloe bu tanyoe. "Udah bobok." Watèe tanyoe sudah bobok, meuploh thon teuingat, gatat akai bang nyan. Sudah bobok, nyang bloe teumpat éh ayah teuh meuteuingat that. Alah hai pungo hai. Bukai lé, tapi kon hinoe keujadian, jiôh di meutateupat that. Ka, peue teungoh lôn peugah. Nabi Musa, watèe geuneuk tamong lam meuseujid, Allah neukheun, "Musa, buka seundalmu, bèk peutamong silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata." Suet silop, meubruh geusuet silop Nabi Musa. Han geubi peutamong silop lam, nyang keujeuet hana ureueng peutamong silop lam meuseujid. Keucuali dua boh meuseujid nyang na lôn kalon ureueng peutamong silop lam meuseujid. Tok dua boh meuseujid. Meuseujid toh, Teungku, Masjidil Haram ngon Masjid Nabawi di Madinah. Jadi lam Masjidil Haram, Teungku, peulisi-peulisi nyan ipakèk sipatu, Teungku. Nyang dang bak binéh Ka'bah, nyang meunoe jih na taloe bak binéh Ka'bah, imumat peulisi bak taloe Ka'bah nyan. Sab isawak keunoe bak nyoe, Teungku, lagèe ureueng pakèk sabuk lam moto meunoe idong peulisi. Nyan watèe ieu tanyoe ka meucupet-cupet, itulak lé peulisi nyan. Ya, nyan peulisi nyang dang bak binéh Ka'bah nyan ipakèk sipatu, Teungku. Sipatu au peulisi nyang jaga, Teungku, imum di bak masjid Ka'bah nyang bak teungoh ikeue Ka'bah nyang seumayang, meunoe idong peulisi nyan ipakèk sipatu, Teungku. Tapi sipatu peulisi nyan sipatu gleh, Teungku. Sipatu barô, Teungku. Sipatu nyan hana jak gilho èk leumo. Seubab di Arab nyan èk unta hana meusiseue. Bak jalan nyan di Meukah nyan, Teungku, toko-toko ban beungoh irah mandum, Teungku, isabon, Teungku. Nyan lantai toko keudè nyang ikeue nyan bak teras ipakèk sabon irah mandum. Nyan dub gleh di Arab. Jadi hana èk leumo. Beda ngon daerah geutanyoe. Teutamong bak pageue meuseujid, èk leumo inan itoh, èk kaméng inan lam meuseujid, èk manok pih na, i sampéng meuseujid cit èk ureueng dum. Nya, maka sipatu tanyoe hanjeuet peutamong lam meuseujid. Maka hana ureueng peutamong silop lam meuseujid. Teukeudi geutanyoe tajak u Arab, nyan watèe bak pintoe meuseujid ibagi plastik. Watèe ibagi plastik, Teungku, tacok silop tanyoe tapasoe lam plastik, tapeutamong lam meuseujid. Tapeuduek i sampéng taseumayang, tapi silop gleh, Teungku. Nya, meunan. Tapi untuk sôk nyan hanya polisi-polisi nyang na sôk lôn kalon. Maka Nabi Musa buka seundalmu, geusuet silop Nabi Musa. Itu Nabi Musa. Tapi beda that ngon Nabi tanyoe, Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watèe Isra dan Mi'raj neuék ula, peue bak laôt kah? Ijih meunyoe hanjeuet ka seuôt, ka preh gob seuôt. Nabi Muhammad geu Isra Mi'raj geuék u laôt. Meukai sambong ju. Geuék u langét. Lôn tanyong bak droeneuh, soe mulia bumoe nyoe ngon langét? Mulia langét. Maka Nabi sampai neu Isra dan Mi'raj. Pakon mulia langét, Teungku? Ubena najis mandum di bumoe nyoe, tapi tidak ada di langit. Mulai najis mutawasitah, mukhafafah, mughalladhah, mandum najis inoe bumoe mo. Najis ringan, najis beurat, najis dumpeue najis inoe bumoe. Tapi tidak ada di langit. Ubena maksiet mandum di bumoe. Hana di langét. Meusi lam gampông nyoe mantong lôn keumeung peugah, puta maksiet nyang hana, maksiet rayeuk, bèk lôn peugah nyang ubit. Maksiet rayeuk mantong puta nyang hana lam gampông nyoe. Maksiet dosa paleng rayeuk, tinggai seumayang. Lam gampông nyoe na ureueng tinggai seumayang peue hana? Na, meunyoe meunan na dosa rayeuk lam gampông nyoe. Tinggai puasa dosa rayeuk, lam gampông nyoe na ureueng hana geupuasa peue hana? Na, na ureueng tinggai puasa dosa rayeuk, berarti na lam gampông nyoe. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk, ureueng gampông nyoe na nyang hana jak beuet, na peue hana? Na, ramé ureueng hana jak beuet gara-gara bak jak sikula dayah bak binéh rumoh hantom geutem jak. Dosa rayeuk. Ayah geujak jok aneuk sagai u dayah droe geutan geujak lalée geumeukat-meukat keudroe. Dosa rayeuk. Hana tabeuet, dosa rayeuk. Ali nyan ci neueu lom, nyoe meunyoe ka taatô mandum na duku. Hana jak u haji, dosa rayeuk. Hana jak u haji, adapun ureueng gampông nyoe cit ka mampu-mampu geujak u haji, tapi hana geujak lom, hana geudaftar haji. Seudangkan tadaftar haji uroe nyoe 20 juta 500. 20 juta 500 iteubiet nomor porsi, tapreh trok 15 thon jak u haji. Tapi na ureueng lam gampông nyoe 20 juta nyan han ék geumita péng untuk jak u haji, adapun i rumoh Honda lhèe boh Nmax na. Peue ikheun F, peue tai kheun VZR, hana kuteupeu nan Honda nyang raya nyan. Na i rumoh. Moto Innova na i rumoh, Fortuner na i rumoh. Pageue rumoh relief nunggu. Geurelief pageue rumoh 300 juta, 400 juta. Lôn tanyong bak droeneuh mi eu. Jak u haji wajéb peue sunat? Wajéb. Bloe moto wajéb peue sunat? Ci jaweueb. Pane meukusunat hana roh. Na tadeng bloe moto wajéb peue sunat? Sunat. Peue sunat-sunat ma keuh? Ternyata i rumoh na moto meudua boh nyang hana rot meukusunat pih. Relief rumoh, pasang keramik rumoh, kôb meuhai-meuhai, kama manoe mantong ploh juta ayuk. Pakèk nyang na iteubiet isu uem lom. Tapi pakon daftar haji hana bagoe nyan. Nyan geuéh i rumoh dosa han patéh tanyong bak abi keulayi tanyong bak abon. Bèk neupike mangat that udép. Toko geulimong boh pintoe inan di Ulèe Karéng, tapi gobnyan hana geudaftar haji. Ci neukalon watèe musém haji, neukalon bak TV peuleumah teungku di Jawa. Di Jawa cukup susah mita péng, tapi ci neukalon Satpol PP, meunyoe basa tanyoe alah di Jawa hana, meunyoe basa Jawa security naik haji watèe musém haji. Pak satpam ék haji. Alèh nyan na nyang ipeugah tukang pemulung, tukang mita-mita brôh jak u haji di Jawa. Sampai trok nyang viral, tukang bubur naik haji peugah keu filem. Ya kan? Tukang bubur naik ha? Tukang meukat kulak jak u haji di Jawa, di Aceh. Nyang po dealer Honda naik jak u haji, hôi neuk jak mai. Awak showroom moto cukup jai meukat-meukat moto beukas di Banda Aceh. Sare keudè daerah Jalan Batoh nyan mandum moto, tapi hana ijak u haji. Hôi ba péng ci neuteumike, kan hana trok meusikhan moto pih. Teuh tajak tanyong padum yum nyoe moto Reborn nyoe, ipeugah bak tanyoe, nyan 300 juta nangku. Saboh moto 300 juta, sedangkan jak u haji cit 30 juta sagai. 30 juta ngon 300 juta nyoe, hai, padahai kon saboh moto lam showroom jih peunoh moto, tapi hana ijak u tanoh su, nyan bak iéh malam dosa. Nyan, cukup yo teuh. Rupanya i gampông tanyoe na ureueng kaya hana jak u haji, dosa rayeuk cit. Ka lom, ci neueu lom. Nyoe lakèe meu'ah, di gampông tanyoe nyoe, lam gampông tanyoe nyoe, nyoe teuh lôn tunyok meunoe kon lam dayah. Artinya lam gampông nyoe, na ureueng meuzina peue hana? Hana jeuet seuôt. Uroe nyoe tanyoe zina, nyoe lakèe meu'ah, bahasa tanyoe zina nyang na deuh bak mata tanyoe meunoe zina. Padahal makna zina melakukan hubungan badan tanpa ikatan nikah. Tanyoe, Meusi hana tameunikah, zina. Di saat ka lheueh tameunikah, tapeubuet nyan saban lagée peubuet bunoe, artinya melakukan hubungan badan. Hana geuboh nan lé zina, peue cit geuboh nan meusetuboh bahasa Aceh. Atau bahasanya meujunub. Padahai mantong dalam yang konteks yang sama. Tapi di saat tapeubuet nyan kon ikatan nikah, maka geuboh nan zina. Ka, uroe nyoe nyang na deuh zina bak mata tanyoe meunoe. Na rumoh saboh gampông, lam gampông tanyoe nyoe, na rumoh saboh, rumoh kosong. 3 buleuen ka hana ureuëng duek. Rupanya bak simalam hu lampu redup, lampu patai keureumang-reumang. Hu lampu reumang-reumang na su ureuëng lam rumoh geureudak-geureuduk. Mupakat aneuëk miet muda jak geurebek ngon ureuëng tuha, teunyata di dalam rumoh nyan na sidroe aneuëk muda ngon sidroe aneuëk gadis nyang bukan suami istri. Berarti mereka berzina, nyan nyang na deuh zina. Atau meunoe lom, na moto saboh idong bak binéh jalan, moto nyan ka itôb kaca-kaca, rupanya meusén moto ka maté, tapi moto meugok-gok. Berarti meusén Isuzu, meusén Toyota maté, nyang udeb di dalam adalah meusén Dongfeng. Sehingga hasil penggerebekan itu juga zina, tacok tajok bak WH, icok idrop iba jok bak polisi, zina. Nyan kan zina kan? Berarti nyan model deuh zina. Ci neu-eu teuk meunoe na deuh zina bak tanyoe. Sidroe ayah, sidroe ureuëng ineuk meukawen. Watée ineuk meukawen na linto, na dara barô, na agam, na inong. Ka, meunyoe meunan syarat jih lom dudoe beuna wali. Wali nyoe kan beubék pasék. Bék pasék wali, wali beuadil. Wali nyang peubuet desya rayeuk, geupeubuet desya ubeuet mantong beukeukalan bisa jadi pasék, apalagi desya rayeuk. Wali hana geuseumayang, jeuet keu wali? Han. Hana geupuasa, jeuet keu wali? Hana geuboh jakeuet, jeuet keu wali? Meunyoe meunan tinggai beuet desya, wali meugeubeuet tan, jeuet keu wali? Han, bék an keu wali nanggroe, meukeu wali aneuk miet jipakée. Ka, tapi teunyata gobnyan tinggai seumayang cukôp le, tinggai puasa cukôp le, gobnyan kaya hana geujak u haji, tapi beurani geupeukawen aneuk geudong gobnyan keu wali. Berarti wali nyoe sah peue han? Han. Meunyoe han sah wali, geupeukawen aneuk geuh sah? Ha, tapi teunyata geupeukawen cit aneuk geuh, gobnyan hana geutaubat, geupeukawen aneuk, artinya hana sah wali, hana sah nikah. Di saat hana sah nikah aneuk geuh, peue taboh nan? Zina, ya, nyoe nyang le tuwoe ureuëng. Maka takirém undangan bak gob, neujak bak rumoh lôn, hari pernikahan aneuk lôn, lôn peukawen aneuk lôn tanggai pulen. Sebenarnya nyang beutôi tulésan bukan pernikahan, peue cit, hadirilah penzinaan anak kami. Neujak aneuk lôn keuneuk peuzina lusa. Nyan nyang beutôi bahasa droe. Teuma hana hanjeuet takheun ata nyan. Tapi nyang beutôi bahasa droe, bék tuwoe neujak beuh, neu-eu pesta lôn keuneuk peuzina aneuk miet seumeu udeb. I rumoh tanyoe meuzina teuk, lapan boh ka tapeukawen, lapan droe meuzina lam rumoh tanyoe. Di ateueh spring bed, di ateueh alga, tapakée AC meuzina, bék ikab lé jamok taeun budok nyan dua. Na gata bahasa lôn. Meunyoe gata ukeue bék neuundang keu lé, lôn pih hana reuncana jak lé nyoe. Nyan, i meuzina, meu aneuk cucoe meuzina i rumoh, maka reuzeuki tanyoe kot geubri lé Allah. Pakon hana beureukat reuzeuki tanyoe? Hék tamita reuzeuki, aneuk di meuzina i rumoh dum. Kôb jai meuzina, yah itan seumayang, yah itan jak beuet, yah itan puasa, yah itan boh jakeuet, yah itan jak haji. Masya Allah, na'udzubillah, meutaloe meuzina aneuk teuh. Na'udzubillah. Maka hadirin yang berbahagia, na lam gampông tanyoe cukup jai lagée nyoe. Maka geupeugah lé Nabi, han peunoh, han kiamat donya nyoe, sigohlom donya nyoe peunoh ngon aneuk zina. Aneuk-aneuk zina nyoe akan rayeuk jeuet keu peumimpin dari pertama rumoh tangga sampai trok jeuet keu peumimpin nanggroe. Maka donya uroe nyoe lagée nyoe keujadian. Ci neukalon nyoe ngon covid nyoe cukup aneh keujadian. Lam meuseujid iceue ipalang garéh, jangan hai bi toto, beujaoh. Harus jaga jarak, beujaga jarak bak meuseujid. Bak meuseujid jaga jarak. Tapi watée tajak bak binéh panté, mari kita dekatkan jarak. Bék jarak-jarak that, beumeusapat-sapat. Bak panté hana peuraturan nyan, bak kafe hana peuraturan nyan. Meusi malam nyoe ipeugah hanjeuet tanyoe duek rapat-rapat, malam nyoe jeuet neuseutôt lôn di Banda Aceh nyoe, Teungku. Man bèk lôn peugah gampông, neuseutôt lôn teuk lôn jak peuleumah droeneuh poh 3 malam mantong ureueng meutamon lagèe nyoe lam keudè, Teungku. Lôn na padum malam ka i Banda Aceh nyoe. Cukôp jai ureueng. Poh 2.30 mantong aneuk dara mi meutuah, aneuk dara meusapat-sapat ngon aneuk agam iduek lam keudè kupi. Bèk tanyong pat bak lôn, han jeuet lôn peugah inoe, nanti idrop kèe. Nyoe ka palak aku bak dayah kèe-kèe yue peugah haba. Keu masalah lôn ngon Abi enteuk kulakèe meu'ah dua aku. Nyoe ngku. Tapi bak dakwah lôn pernah poh 11 malam ipeutreun dakwah lôn, hanjeuet dakwah panyang that alasan covid. Dakwah covid, tapi pat laén hana covid. Neu uroe nyoe, nyang mulai dakwah hai bi-bi hanjeuet alasan covid-covid. Molot hanjeuet lé, na gampông nyang hana khauri molot, hai bi khauri molot covid. Tapi peue laén jeuet. Nyan, soe tukang peugah peraturan nyan? Nyoe keu model ma ngon yah wali hana paih jameun. Ilôn na kupeugah soe. Ha, tapi nyan peraturan-peraturan lahé, peraturan lagèe nyan. Maka masya Allah, naudzubillah. Maka seunang that geutanyoe Banda Aceh malam nyoe mantong jeuet tapeugah acara dakwah lagèe nyoe rupa. Sineuk jeuem poh padum ka malam nyoe. Ka poh 12 mantong jeuet dakwah. Pat laén poh 11, 10.30 ka payah treun. Ilôn pernah di Langsa Teungku poh 11 payah treun dakwah. Nya meunan hanjeuet, itelepon ju kurang kring, itelepon geuchik, hentikan dakwah, payah piôh dakwah. Nya, alasan covid. Padum droe ureueng nyang ka maté wak covid. Nyoe malam nyoe, nyoe dubnoe ramé neuwoe enteuk ci 3 minggu kemudian neutelepon lôn, Teungku, 17 droe maté wak droeneuh dakwah. Ci neutelepon. Na maté kon ngon wak dakwah, maté pot moto nyan kon urusan lôn. Nya kan? Ya, maka nyoe hanjeuet tapeugah brat, hanjeuet tapeugah brat. Ci neukalon koruptor-koruptor dubna jai di Indonesia, penzina-penzina dubna le, artis nyang melakukan zina macam dum, artis pornografi nyan macam dum. Tapi Habib Rizieq barosa geuwoe Arab, plak geuwoe dengan alasan ka nyoe. Membuat kerumunan, idrop Habib Rizieq. Habib Rizieq idrop, ureueng laén han idrop. Ya, nyoe brat kupeugah, ka keu kèe teuma ngon Habib Rizieq. Ya, droeneuh neukhém peue urusan teuma. I Jakarta Habib Rizieq, i Aceh Abdul Wahid. Mapa hai urusan? Ka? Meunyoe meunan hadirin nyang dimuliakan Allah, tapuwoe keu ceurita bunoe, meunyoe meunan di donya nyoe leungkap maksiet. Hinoe lam gampông nyoe peue lom nyang hana, agen sabu-sabu insya Allah meunyoe tapareksa, adak kon agen ureueng piep na. Tapareksa ganja lam gampông nyoe mungken na cit. Meunyoe tapareksa agen chip, cit umpung ni kadang. Meunyoe meunan ubé na maksiet na lam bumoe nyoe, di bumoe nyoe, tapi tidak ada di langit. Maka langit lebih mulia. Na tom neudeungoe droeneuh ipeugah lé polisi meunoe, "Capek kita kejar agen sabu-sabu kemarin, dia bawa lari sabu-sabu 500 kilo dia bawa, tapi lolos dia naik ke langit." Nah, hana, meunyoe meunan i langit hana maksiet. Maka ureueng nyang maksiet tidak bisa tembus ke kaphé, kaphé nyan, kaphé-kaphé nyan Teungku, Amerika macam dum nyan, nyan ka jameun kon iseumike u langét ineuk ék Teungku. U langét ineuk ék, tapi mereka hanya bisa sampai ke bulan. Maka na astronot-astronot nyan sampai 'oh buleuen sagai, tidak bisa menembus langit. Pakon tidak bisa menembus langit? Cit ka geujanji lé Allah Taala, ureueng-ureueng maksiet tidak bisa menembus langit. Maka soe nyang bisa tembus langit? Orang yang mulia. Kalau di dunia manusia, kalau di langit ada malaikat la ya'sunallah. Malaikat tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Siapa manusia yang bisa tembus langit? Nabi Muhammad tujoh lapéh langét. Maka watée geuék u langét, Nabi meureumpok Nabi Adam di langét. Meureumpok Nabi Isa, meureumpok Nabi Yusuf. Bak langét keupeuet meureumpok Nabi Idris, meureumpok Nabi Musa dan Nabi Harun, juga meureumpok Nabi Allah Ibrahim. Mereka tidak pernah maksiat kepada Allah, maka mereka tempatnya di langit. Nyang peureulée lôn keumeuk peugah, Nabi Muhammad watée geuék u langét ngon silop. Ngon silop geuék u langét. Jadi ngon silop ju Teungku geuék. Padahai langét tempat yang sangat muli. Nabi Musa lam meuseujid payah suet silop. Tapi Nabi Muhammad ék u langét ngon silop. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, keunam, sampailah Nabi kepada langit yang ketujuh. Di langit yang ketujuh na yang namanya satu tempat bernama Aras. Aras itu ada di langit. Dan di Aras itu ada lauh, ada kalam, ada kursi. Ahli nyan bak di Aras nyan juga ada pohon kayu yang besarnya melebihi dunia ini. Trok meuploh reutôh goe leubeh rayeuk, namanya Sidratul Muntaha. Indaha Jannatul Ma'wa, geupeugah lam Quran, Di sampingnya ada syurga Jannatul Ma, berarti syurga juga tempat yang mulia. Watée Nabi trok bak aras nyan, karena aras satu tempat yang mulia, di sana dijaga ketat oleh malaikat muqarrabun. Malaikat-malaikat nyang toe ngon Allah. Di saat Nabi tanyoe watée trok bak aras, Nabi tanyoe muphom aras itu tempat yang mulia, maka Nabi geusuet silop. Geusuet ju keudroe geuh Nabi, hana payah yue geusuet. Sab teungoh geusuet silop, Allah geukheun bak Nabi tanyoe, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bék suet silop. Leubeh mulia ata yub tapak gaki gata ngon aras nyan. Leubeh mulia sendalmu ketimbang aras. Laulaka, laulaka lamma khalaqtu asya. Dak meukan karena gata Muhammad, sapeue han kupeugét, meuaras tan. Meunyoe meunan sok silop, gilho aras ngon silop gata, bloh aras nyan ngon silop gata. Maka Nabi ateueh aras ngon silop geuék. Nyan dub mulia silop Nabi Muhammad. Nyan Allah geupeumulia silop Nabi. Tapi na ureuëng peugah, "Han jeuet peugét khauri Maulud." Sebenarnya payah tatamah khauri saboh teuk. Peue khauri? Khauri memperingati silop Nabi Muhammad. Trok bak silop payah tapeugét taperingati, tapi trok bak uroe Maulud Nabi bid'ah, dalalah, finnar, kaya lét ma geujak lé. Bék trok keunan bangai. Droeneuh uroe nyoe hai mi meutuwah, keu contoh bék bak ureuëng-ureuëng barô nyang peugah-peugah model nyan jeuet keu contoh. Neu-eu contoh nyoe pat bak dayah nyoe geukhauri Maulud, nyoe ikutan droeneuh. Pat dayah Beuladeh tanyoe, hideh geukhauri Maulud. Abu Lhèe Titi geukhauri Maulud, Abu Lamno khauri Maulud, Abuya Muda Wali geukhauri Maulud. Ubena dayah-dayah di Aceh mandum khauri Maulud. Pakon ban trok nyan apa nyan ka han jeuet Maulud, kon neucok geuh nyan lam ie neupeuleueh. Tanyoe di Banda Aceh nyoe kuah nyang paleng terkenal di Banda Aceh peue kuah? Kuah beulangong. Kuah beulangong nyan ata geutagu lé ureuëng tuha jameun cit ka masakan. Ban neujak bak saboh rumoh geubeuet kuah beulangong. Tugaih geutanyoe uroe nyoe nyan ka lheueh geuseumike lé ureuëng awai. Peue nyang harôh taboh, kunyét, bawang, campli, halia dan sebagainya ka lheueh geulawok lé ureuëng awai. Tugaih tanyoe teungku tacok, taboh, tapajoh. Ék neupajoh, neupajoh. Ha ék neupajoh, bék neujak protes gob tagun. Bék watée trok keunan tanyong na neuboh bawang, na neuboh campli, na neuboh lada. Ék neu'ut, neu'ut. Ha ék neu'ut, neujak lét ma neuh. Ata ka lheueh geulawok lé ureuëng awai. Maulud, abu-abu nyoe teungku abon tanyoe meuploh thon lam dayah. Tatanyong padum thon lam dayah, 40 thon, 50 thon lam dayah, 30 thon. Abi tanyoe rata dayah, dari dayah inoe ho geuplueng keudeh u Lamno. I Lamno geugisa lom, ho geujak, ho geugisa lom keunoe. Dari hinoe ho geujak u Kawai 16. Rata bak dayah meuneuen. Masa idroeneuh neujak seutôt apa siribée teungoh nyang peugah han jeuet Maulud? Walaupun hadih ikheun cit hadih palsu jih duman. Ineuk peugabuk tanyoe. Trok bak Abu Mudi Samalanga salah bak jih, soe cit beutôi ma jih. Yah jih beutôi, kaya lét ma geujak lé. Nyoe ka panai ku. Ineuk kan haba bak dayah malam nyoe, teuh nyoe dakwah nyoe ka i gampông teuh dakwah, tapi malam nyoe lalan dayah panai ku. Sakét até tu. Ya, meunan. Jadi bék trok keunan bangai ci neukalon. Nyoe maka lôn peugah sejarah nyoe, hana lôn peugah cerita lahé Nabi. Trok bak silop Nabi geupeumulia lé Allah. Maka na tom neueu silop Nabi Muhammad? Hana. Nyang na HP, buka Google, tuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Hana teungku, hana HP, ku hanjeuet, ilôn ka tuha ku teungku, tapi hawa ku neueu. Meunyoe neueu gamba mantong kiban potongan silop Nabi Muhammad, nyan bak ulée ureuëng agam neukalon nyang na sôk tupi putéh, apalagi nyang meutuléh Sirul Mubtadin, i wateueh ijo, di ateueh nyoe na gamba meunoe. Meusti gamba jih meunyoe tapeudong meunoe lagée pintoe geureubang meuseujid meunan, tincu meunoe sa hinoe bak ulée inoe, i ateueh nyoe, ateueh topi ci neueu gamba. Nyan keuh gamba silop Nabi Muhammad. Pakon ipeuduek bak ulée ureuëng? Karena aras itu makna aras tempat yang tinggi. Pada manusia yang tinggi kepala, ra'sun, ra'sun aras. Aras itu adalah tempat yang tinggi pada manusia, ulée. Nyang ulée nyoe maka tapeuduek bak topi, walaupun tanyoe na ulée laén, tapi di miyueb. Hai ulée teuôt lagée abang bunoe. Maka hana tapeuduek bak ulée teuôt, tapeudueklah ulée nyang paleng manyang, aras itu tempat yang tinggi, maka peuduek bak ulée nyan keuh gamba silop Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad nyang taperingati malam nyoe, apapun yang ada pada beliau, trok bak ie mata Nabi, ie babah Nabi, ie ruoh Nabi, semuanya mulia, maka wajar that geutanyoe malam nyoe. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.